الحمد لله. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد نبيا ورسولا وعلى آله وصحبه ذوي العلوم والتقى. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من تفقه في دين الله كفى الله ما أهمه ورزقه من حيث لا يحتسب. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوها في سلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا تدمع برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah hingga dengan malam yang mulia nyoe, dalam kesempatan yang sangat-sangat singkat geutanyoe malam nyoe, Allah telah memberi pertolongan kepada geutanyoe banmandum, neubri maunah, neubri maghfirah, sehingga mantong mudah geutanyoe untuk tateurimong panggilan dalam hidayah Allah. Dalam artian, geutanyoe uroe nyoe mak mi teungku-teungku banmandum janggal dengan pandangan syariat. Watée takalon suasana ban saboh nyan uroe nyoe ho-ho nyang tangieng. Beda sudah cara geutanyoe menangani setiap perkara masalah yang tanyoe hadapi, baik itu masalah yang berkaitan dengan syariat, berkaitan masalah dengan akidah, dengan tarekat, dengan berubudiyah kepada Allah, dengan muasyarah sesama manusia, artinya pergaulan, dan bahkan geutanyoe uroe nyoe ka mulai sangat janggal untuk menghadapi satu masalah, baik itu masalah antara geutanyoe dengan ureuëng laén, ataupun masalah pribadi geutanyoe, ataupun masalah geutanyoe uroe nyoe disinoe deungon masalah geutanyoe nyang akan tahadapi singoh bak uroe maté geutanyoe, dan bahkan hingga deungon hari bangkit geutanyoe. Makna jih, seubahagian daripada geutanyoe nyang beriman, seubahagian daripada geutanyoe nyang Islam, bahkan geutanyoe bahagian daripada keulompok nyan. Di saat teujadi isu-isu nyang lagée isu lawét nyoe, nyang ipeugah virus corona, trok bak tingkat han tajeuet jak lé jak beuet. Pakon? Keunong corona. Sabab ipeugah barô han keunong corona nyan bék meu'en lam kawan ureuëng, payah meu'en lam uteuen sapat ngon bui. Ngon kong ideh ngon sibén. Nyoe alamat keuneuk meuninggai bak tadong-dong, kan? Kon ngon keunong corona. Meuninggai bak tanonton, tadeungoe-deungoe corona. Mulai bunoe uroe, aneuëk geutanyoe han geubi teubiet deumi untuk leubeh seulamat daripada peunyakét nyang yö donya uroe nyoe, sehingga teutangieng ka yö geuh keu corona ngon Malik Maut. Sampoe trok u Matang hana ureuëng teubiet-teubiet, bak beuet ngon bak seumayang, ipasai le. Teutangieng, "Tajak u meuseujid, peubuet, tajak jamaah, corona." Instruksi peumeurintah han jeuet meu'en lam kawan ramé. Meunan sang hi. Padahai corona nyan jeuet na, jeuet hana, jeuet meurumpok, jeuet han. Nyang ka teuntée meurumpok ngon Malik Maut. Bunoe beurita nyoe 15 uroe ukeue, berarti pre sikula. Aneuëk miet jak sikula i rumoh, meu i rumoh sikula hana ijak, kiban i rumoh ngku. Nyoe sama deungon di awak nyoe nyang mantong-mantong jak sikula ka uroe raya kling lom. Uroe raya Cina salah tanggai. I rumoh sikula hana sikula, awak nyoe i rumoh hana cit. Bunoe lôn kalon teungoh lôn jak u Aceh Timu, sabab acara lheueh leuhô bunoe di Punan Lhok Nibong. Nyoe dari Lhok Nibong bunoe woe keunoe. Karat-karat woe dari jeuem poh 5 lewat bacut, siteungoh 6 bunoe lôn teubiet i Lhok Nibong, woe keunoe Matang. Lôn kalon cot uroe bunoe, rumoh sikula ka dari beungoh tutôp. Tapi aneuëk miet na bajée sikula bak badan, na tah bak badan, ipatu leungkap ngon dasi. Wék-wék bak jalan kok, rumoh sikula corona bak jalan hana peue-peue. Kiban ilée ka. Nyoe soe nyang pungo nyang kubri buet? Peue corona nyang jeuet keu masalah ataupun droe geutanyoe uroe nyoe corona? Kon tatantang, hana geubi tantang peunyakét. Tetapi nyang taneuk peugah, kenapa kita begitu takut terhadap kematian, sedangkan kita tidak pernah mempersiapkan untuk hari kematian? Kenapa kita begitu takut dengan hilangnya nyawa, padahal hilangnya Islam lebih berbahaya daripada semuanya? Kenapa kita begitu gundah terhadap aneuk dan keluarga geutanyoe, bahkan pribadi geutanyoe, di ateueh hilangnya keluarga, di ateueh keresahan geutanyoe bak tahadapi masalah nyoe, sehingga kita melupakan kehilangan iman geutanyoe dan kehilangan iman daripada aneuk keturunan geutanyoe? Maka ini cobaan, cobaan akhir zaman nyang neupeuleumah trang lé Allah bak geutanyoe ureuëng nyang beriman. Kita punya iman, kita punya Islam, kita punya Tuhan. Meunyoe Cina yo keu corona ka wajar, karena Cina hana yo keu Tuhan. Titan Tuhan bak jih. Nabi tan, agama ihan, Allah Taala meuturi tan. Pakon geutanyoe nyang na Tuhan, nyang na Allah, nyang ka lheueh neuajak geutanyoe untuk memahami bagaimana kita menghadapi daripada semua cobaan yang memang sifatnya sementara sebagaimana bentuknya dunia. Kita tidak pernah mau tahu dengan persoalan agama, kita tidak pernah mau tahu dengan persoalan keimanan dan keislaman, baik ayah dan mak ataupun orang tua. Meunan cit geutanyoe hana mau tahu dengan kehidupan para regenerasi geutanyoe ke depan. Corona hana bahaya, yang lebih berbahaya adalah wahan. Untuk pembuktian wahan itu ada, maka Allah Taala menampakkan corona pada hari ini. Nyang neutakuti lé Rasulullah kon corona. Nyang na berita dalam hadis Rasulullah adalah wahan. Bacut-bacut tahu ngon nan gampông awak Cina. Meunyoe Cina kon wahan, Wuhan. Awak Yuhan. Tawa-tawa. Mungkin peunyakét nyoe dari sinan iteubiet. Peue teuma wahan nyan? Terlalu mencintai dunia sehingga melupakan kematian. Terlalu mementingkan dunia sehingga kita abaikan yang namanya hari pembalasan. Maka melalui mimbar nyoe, melalui acara geutanyoe bak malam nyoe, nyoe tanyoe nyang ka geupeubeuhe lé Allah malam nyoe, baik nyang muda, nyang agam, mak-mak, kakak-kakak, para remaja-remaja nyang geubri keubeuranian lé Allah untuk tateubiet di rumoh, hana yo teukeu corona. Seumoga geutanyoe nyoe mendapatkan pelajaran pribadi. Tawoe di sinoe eunteuk nyang pertama, lôn. Nyang keudua, kepada masyarakat, kaum muslimin dan muslimat nyang na di sinoe, kepada mandum para pemuda, para panitia, coba kita melihat dengan kacamata agama seumampu geutanyoe, dengan kacamata iman, dengan kacamata syariat, semudah yang bisa kita pahami apa yang sebenarnya yang sedang terjadi dengan kehidupan geutanyoe, bagaimana kita menghadapi menurut agama, dan kenapa ini mesti terjadi, padahal semua kita tidak menginginkan kejadian yang lagée nyoe. Maka, nyoe acara geutanyoe bak malam nyoe, walaupun hana bertepatan langsung dengan tanggal nyang geutanyoe maksud, tetapi malam nyoe lah nyang na watée. Ka lheueh tapeusiblah tanggai, ka lheueh takalon nyang na meurumpok. Artinya nyang na watée neupeuteumé geutanyoe lôn ngon droen lé Allah. Dalam thon nyoe, nyoe keuh bak malam nyoe. Walaupun pribadi-pribadi geutanyoe na hai maséng-maséng, dan bahkan lôn bunoe seucara pribadi lôn keuneuk ingin peugah bak ureuëng droeneuh, acara malam nyoe tatunda ilée siat kon kareuna corona. Na nyang leubeh beubahaya daripada corona nyang teujadi bunoe cot uroe, salah sidroe daripada ureuëng chik geutanyoe, lampu panyöt donya, lampu agama, khususnya geutanyoe ureuëng nanggroe Aceh Darussalam, nyang paleng khusus adalah ureuëng Kabupaten Aceh Timur, salah sidroe daripada ulama Aceh, ulama tuha, seumasa beuliau watée di Mudi baroe jih, beuet bak Abon di Samalanga bak Abon Nazib. Meusigoe, artinya bacut-bacut taho isé tanggai antara Abu Mudi, Walid Nurul Zahri ataupun Walid Nu nyang biasa geutanyoe sapa, dan ureuëng chik geutanyoe bandua nyan nyang seuring geutanyoe kalon, Ayah di Peureulak adalah seumasa, bahkan na dalam riwayat, Leti bahkan saboh glah deungon Abu Dimudi, deungon Walid Nurud Zahri, bunoe cot uroe, leubeh kureueng jeuem poh 12, kureueng bacut beuliau meuhadab Allah. Meutindih-tindih. Nyoe dalam thon nyoe meutindih-tindih. Aceh hari ini bukan darurat corona. Geutanyoe pribadi ureuëng Aceh, uroe nyoe bukan darurat corona, tetapi geutanyoe uroe nyoe darurat kebijaksanaan dalam kehidupan. Kenapa? Hilangnya orang yang bijak dalam kehidupan geutanyoe. Meunan cit di Pulo Jawa, meunan cit daerah-daerah laén, ureuëng alim-alim nyoe ka neucok pulang lé Allah. Berarti kejadian nyata akan segera nyata bagi geutanyoe. Nyang teuh kejadian nyang nyata, kehancurannya dunia, tutupnya usia dunia akan segera geutanyoe nonton. Siap hana siap, kiamat tetap terjadi. Taubat hana taubat, malaikat tetap riak meureumpok deungon geutanyoe. Semoga ngon taperingati acara Isra dan Mi'raj nibak malam nyoe. Di balik daripada kejadian Isra dan Mi'raj, walaupun hana tapeugah leungkap karena watée geutanyoe singkat, persoalan nyang neukalon lé Rasulullah, artinya fenomena alam nyang neukalon lé Nabi Muhammad bak malam Isra dan Mi'raj, walaupun hana tajabarkan dengan sedetil-detilnya, sebagaimana yang telah diriwayatkan dalam hadis Rasulullah, dalam asar para sahabat, dalam kitab muktabar daripada para alim ulama. Paling tidak, pada malam hari ini, dalam waktu yang sangat singkat ini, kita bisa mengambil perbandingan-perbandingan inti antara yang sedang terjadi dengan yang akan terjadi. Kita bukan ahli ramalan. Sabab nyoe tidak peugah lagée meunoe kan, enteuk na ureuëng peugah droe ku dukon lom. Ai, Abiya jih nyan jih, ka geumeulumpoe lom. Tiap sinja nyang meulumpoe, ka geujak prediksi kiamat nyoe, kiamat jih. Nyai lôn hireuen ku teungku, ka beungéh ku. Pakon na ureuëng uroe nyoe meurasa hana aman watée tapeugah kiamat ka toe. Seubeutôi jih, jih nyan tho lé. Pakon hana aman jih tapeugah karab kiamat? Peue Iblih jih peue taun. Sehingga hana jeuet peugah-peugah ka toe kiamat. Pakon bék meukarat ureuëng geuibadat. Ata ka lheueh neupeugah lé Rasulullah, nan mantong Islam. Mangkon hireuen teuh, kenapa orang Islam tak nyaman dengan berita agamanya? Kita orang beriman, kita orang Islam, kita bukan manusia anti agama. Kenapa di saat ada orang yang membicarakan tentang ketentuan-ketentuan dalam agama, kita merasa tak aman, kita merasa risih dengan agama pribadi kita nyoe? Kita merasa tak tentram dengan aturan Allah. Kita merasa terusik dengan berita yang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah. Sebenarnya kamu itu siapa? Dan kamu sedang berada di mana? Kamu sedang berpihak sama siapa? Nyang beutôi droeneuh soe? Pakon han aman watée na ureuëng peugah nyang nyoe? Kon lôn peugah nyoe ku, kon lôn nyoe ureuëng nyang beutôi-beutôi nyoe. Nyoe nyang tapeugah nyoe peue lah geutanyoe ureuëng dudoe-dudoe. Tanyoe nyoe si aneuk miet, meunyoe lôn sitban mantong umu lôn cupo. Walaupun ka lôn jak-jak lagée-lagée meunoe, tetapi usia lôn, umur saya masih seumur jagung. Meunyoe teukeudi jagong nunggu gohlom pateuen, én ukoran umu lôn. Kon lôn peumuda-muda droe, memang dubnan barô umu. Teutapi geutanyoe na tajak deungoe haba gurée-gurée geutanyoe. Nyang namanya agama, nyang namanya Islam, naseuhat, ad-dinu nasihah. Islam saling membicarakan, saling mengingati. Nabi neupeugah, "Balaghul anni walau ayah," sampaikan tentang perkara syariat walaupun sedikit. Apa yang kamu tahu, jangan engkau sembunyikan. Kenapa? Sifeuet nyang na bak Nabi Muhammad, di antara sifeuet wajéb nyang na bak Rasul adalah tabligh. Apa itu tabligh? Menyampaikan. Sehingga Nabi neupeugah, dan bahkan Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Hai Muhammad, antal balagh. Kamu itu tugasmu menyampaikan apa yang aku perintahkan, maka sampaikan kepada umat-umatmu. Antal balagh. Balaghul mubin. Engkau adalah rasul yang menyampaikan kebenaran." Geutanyoe umat Nabi Muhammad, maka wajéb geutanyoe taseutôt jeujak nyang na bak Rasulullah. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Peue ata nyan? Siddiq, tabligh, amanah, fatanah nyang na bak Rasulullah. Deungon peuet macam nyan, Nabi neuba amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang amar ma'ruf nahi mungkar adalah di dalamnya terkandung aturan-aturan Allah. Nyang aturan Allah Taala na dua macam, na basyirau wa nadhira. Ada baik, ada yang tak baik. Maka geutanyoe umat Nabi Muhammad, semampu geutanyoe. Artinya jangan berhenti di situ, teruslah berjalan. Walaupun pelan, tapi pasti. Artinya, jangan kita padai yang telah kita ketahui, tetapi teruslah belajar. Untuk menyampaikan, yang pertama belajar mendengar. Apa yang telah kita pahami dalam pendengaran, maka sampaikan itu kepada orang lain. Meunyoe han tatem sampaikan, maka kamu pengkhianat. Lheueh tateupeue ata nyang beutôi, han tapeugah bak ureueng laén, tapeugah maséng-maséng nyang meurunoe keudroe, maka kamu pengkhianat. Karena Rasulullah tidak pernah bersikap demikian. Karena Rasulullah hana pernah geusok nyang neuyue lé Allah Taala. Cuman lé geutanyoe sebelum menyampaikan, periksa dulu kebenaran nyang ata geutanyoe deungoe. Karena ata nyang tanyoe deungoe nyan, tanyoe ureueng biasa, yang menyampaikan juga orang biasa, artinya mereka bukan rasul, boleh saja tersilap dalam penyampaian. Maka koreksi dulu, setelah itu baru sampaikan. Bèk meukaleuh. Bèk keureupam-keureupum laju buka buku, baca hadis, salah makna, hana that masalah. Ka murtad ureueng teungoh-teungoh cot uroe. Hana bèrèh kah, asoe neuraka kah, sang-sang na roh jih geutanyoe uroe nyan. Até ipeugah ureueng laén asoe neuraka kan, sang-sang na aneuk gunci, aneuk gunci sirab bak jih sineuk. Até ipeugah nyang ka awak kah nyan neuraka. Pèh tatanyong bak ureueng nyan, pat ka teupeue kah neuraka. Keucuali ka ipeuleumah data. Malik Zabaniyah ka lheueh geukirém lih bak lôn, kah teumasok salah saboh. Nyoe na gob-gob, nyoe nyang ya teumeunoe, nan jih ya teuk. Nyoe nyang susah teuk. Hanjeuet teungku meunan. Rasulullah hana pernah geuvonis gob lam neuraka. Rasulullah hana pernah geuvonis siapa pun. Nyang Nabi leubeh kenal. Cuman nyang na neuvonis lé Rasulullah orang-orang tertentu untuk masuk syurga. Maka Abu Lahab Nabi hantom geukheun, "Apa? Tanyoe hana sapat beuh, lôn idéh, droeneuh idéh." Pakon? Nyan na keuadaban, na adab-adab, dalam tanyoe meu-Islam nyoe, watèe ka beutôi, nyan beutôi keudroe. Ureueng nyang ka salah kon geuyue bri hukuman. Ureueng nyang salah, nyang teusalah dalam keugiatan, dalam berbuat, maka geuyue naseuhat. Meunoe aturan. Kon jak vonis. Meunyoe ka memang salah, jipeugah beugèt-gèt. Igob na peungeutahuan, itanyoe na peungeutahuan. Dalam Islam tidak diajak untuk berdebat, tetapi menyelesaikan perkara. Nyang hana muphom, nyang hana mengerti, tatanyong bak nyang leubeh muphom. Oh, sama-sama hana muphom. Iya, fawwid amraka ilallah. Serahkan urusanmu kepada Allah. Fa iza tanaza'tum farji'i ilallah wa rasulih. Farji'i ilallah wa rasulah. Kalau seandainya ada perkara yang geutanyoe hana sepakat, maka biarkan itu hak Allah dan Rasulnya. Artinya, bèk tajak meudawa bak ata hana muphom. Keu lheueh buet, meutamah hana muphom. Hai ata hana muphom, peue tameudawa, keu lheueh buet kan paké ujong. Na ureueng geumeudawa bak saboh masalah. Lé ureueng dawa hana geuteupeue putra geudawa, lé ureueng keunong dawa hana geuteupeue putra ka idawa. Keuneulheueh buet meuraya-raya su, meupanyang-panyang lidah, meubli-bli aneuk mata, ujong-ujong jih putra. Keuneulheueh darah. Agama mudah, bék tapeuseumpit. Agama luwah, bék takotak-katik. Bék tatôb-tôb lé geutanyoe. Maka dalam hal nyoe, nyoe uroe nyoe, karena lagée nyoe, lagée nyoe macam, sesuatu yang tidak perlu ditakuti melebihi daripada dirinya sendiri, pakon geutanyoe uroe nyoe terlalu takut? Corona itu ciptaan Allah. Dia itu makhluk Allah. Tanyoe juga makhluk Allah. Jih makhluk, tanyoe makhluk. Maka malek maut pih hana that geubri puyoe droe. Sabab malek maut nyan, gobnyan malaikat. Malaikat nyan ciptaan Allah. Nyang geuyue puyoe kon keu makhluk, keu soe cit? Keu Allah. Karena ya keu Allah keuh, sehingga geutanyoe geuyue puyoe droe bak ata nyang geuyue puyoe lé Allah. Teumasok nyang brat geuyue puyoe lé Allah, meunyoe kah ya keu lôn, beukathée nuraka nyan ata lôn peugöt. Lôn keuneuk siksa ureuëng lawan lôn. Meunyoe ya keu lôn, beuya keu neuraka nyan, sabab han ék katheun. Nyan lagée geutanyoe tapeugah bak aneuëk, "Nyak, meunyoe na sayang keu mak keuh, bék kapeubuet keu nyan neuh. Neuh, meunyoe na sayang keu ureuëng chik, bék kajak keunan." Tanyoe tapeugah bak peurumoh teuh, "Hai mak aneuëk miet lôn, meunyoe gata sayang teuh keu lôn, bék lagée nyan. Meunyoe gata tapatéh lôn, bék tapeubuet lagée nyan." Nyan teungku bahasa naseuhat. Maka, dalam agama nyoe, lé geutanyoe geuarahkan untuk memahami dasar dulu, setelah itu baru ata nyan berkembang sesuai dengan pemahaman, bék langsong tanyoe talingkeue, tajak cok nyang han trok. Bék tacugot nyang han trok geutanyoe. Pakon? Meunyoe ka memang han trok, bék takarat. Meunyoe memang ka meutheun, bék lé tajeuet. Takot putôh hana soe sambong. Seumoga nyang tapeugah nyoe droeneuh muphom. Hana tapeujeulaih-jeulaih that, kareuna tapeugah haba kon ngon ureuëng nyang gohlom trok usia. Seumoga yang saya katakan, saya sendiri memahami dan ureuëng droen juga ala kadar beutapahami, nyang hana muphom tameunteumanyong-teumanyong keulayi, ramé gurée-gurée geutanyoe nyang leubeh tahu deungon masalah nyang tanyoe peugah nyoe. Nyang bèk, óh watée geutanyoe tapeugah, sang-sang hana peue laén nyang kon ata geutanyoe peugah. Semoga kita selamat daripada fitnah, yang fitnah ini lebih berbahaya daripada yang taanggap berbahaya lé geutanyoe, sedangkan masalah nyoe hana taanggap berbahaya. Ka, seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah, beuneupeusambôh kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada mandum ahli dan keluarganya Nabi, rahmat dan keampunan beusabe-sabe neujok lé Allah kepada mandum para alim ulama, para pejuang-pejuang agama di mana pun berada. Beuneubri pertolongan, beuneubri kemudahan, beuneupeuampon segala kesalahan-kesalahan ureuëng nyan lé Allah. Di mana pun umat Nabi Muhammad berada, siapa yang ka bersalah dengan Allah, Allah yang lebih teupeue. Tanyoe selaku saudara sesama Islam, tanyoe selaku saudara sesama iman, doakanlah sahabat-sahabat geutanyoe. Walaupun kita dengan mereka tak pernah bertemu, walaupun kita dengan mereka tidak pernah berteman, tetapi Allah telah memberi saran, Allah telah memberi gambaran dalam Al-Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah," sesama orang beriman, sesama makhluk yang beriman, kalian bersaudara. Paling tidak, untuk tasambong silaturahmi geutanyoe deungon ureuëng laén, mungkin ureuëng nyan hana sapat nanggroe deungon geutanyoe, mungkin ureuëng nyan hana saban darah deungon geutanyoe, mungkin ureuëng nyan hana saban bahasa deungon bahasa geutanyoe, mungkin ureuëng nyan hana saban suku deungon suku geutanyoe. Tetapi kita dan mereka sama-sama tahu tiada Tuhan kecuali Allah, Muhammad itu adalah Rasulullah. Paling tidak, doakan mereka dalam setiap lheueh taseumbahyang lé geutanyoe. Doakan mereka, paling tidak, untuk tasambong silaturahmi deungon ureuëng nyan. Ngat bèk geupeusalah tanyoe lé Allah, doakan mereka dalam setiap kebaikanmu, Doakan mereka. Minta perlindungan di saat engkau meminta perlindungan kepada Allah. Paléng kureueng meunoe takheun, Teungku. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Walijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat ya rabbal alamin. Nyan étnan, Teungku, tanyoe ka tasambong persaudaraan deungon saudara geutanyoe nyang na di luwa donya, nyang na di luwa donya geutanyoe, artinya nyang na dalam donya nyoe, nyang na di luwa nanggroe. Siapa pun mereka, atas nama ahli kebajikan, atas nama orang yang mengikuti kebajikan, teuh kebaikan, ureuëng nyang saboh aliran deungon aliran geutanyoe, ureuëng nyang saboh akidah deungon akidah geutanyoe. Jangan kita menganggap mereka bukan bahagian daripada geutanyoe. Karena teungoh uroe kiamat, Allah akan mempertanyakan bagaimana sikap, sifat, adab, muasyarah geutanyoe selama dalam dunia nyoe deungon ureuëng lingka, deungon ureuëng jiran, deungon antar desa, deungon antar kecamatan, deungon antar kabupaten, deungon antar provinsi, deungon antar negara, bahkan antar manusia di mana pun mereka berada. Akan geuteumanyong lé Allah. Paléng kureueng geutanyoe ngat glah ngon Allah. Paléng cék, ka hana ék meuseu tapeubuet lagée tapeubuet inoe gampông. Doakan keselamatan mereka, doakan sama Allah. Kalau mereka telah salah, semoga diberi karunia keampunan lé Allah. Kalau mereka dalam keadaan sekarat, semoga Allah Ta'ala bebaskan mereka dalam keadaan sempit. Kalau mereka dalam keadaan tidak berdaya, semoga Allah memberi kekuatan kepada mereka. Siapa yang tamaksudkan mereka? Yang masih seiman, seakidah, serasul teuh, sekitab teuh, dan satu tujuan. Dan satu tujuan, berada di dunia sementara untuk menghadapi kematian yang sebenarnya. Dan kita akan terkumpulkan di sana di Yaumil Mahsyar. Selanjutnya kita akan melanjutkan perjalanan bersama sebagaimana inoe dunia. Sama-sama taék tutoe siratal mustaqim. Sama-sama kita akan mengarungi, melewati, berjuang menyelamatkan pribadi geutanyoe dan keluarga juga mereka. Sama deungon geutanyoe, nyang ka jeuet payah tameutulông-tulông, ngat ramé ngon Teungku. Inoe donya sampai trok keudeh. Tameubagi-bagi perasaan, tameubagi-bagi kasih sayang, supaya faman zuhziha 'anin nar, siapa yang kepingin bebas daripada neraka, dan siapa yang terbebaskan daripada jerat api neraka, wa udkhilal jannah, dibahagiakan, faqad faz, kamu merasa bahagia dan kamu pasti bahagia dengan sebab bebas daripada neraka, selanjutnya masuk dalam syurga. Kiban cara ngat bebas, ngat trok dalam syurga? Glah bak neraka, beutrok dalam syurga. Kiban cara? Bék lalée ngon donya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ngat bék sampai lé geutanyoe meutheun ateueh tutoe, ipajoh lé apui, igrob apui ateueh tuboh tanyoe lam nuraka, iteubiet apui, lidah apui nyan akan disambar jasad-jasad, tubuh-tubuh yang penuh noda di hadapan Allah. Artinya manusia yang berdosa. Pakon sampai berdosa? Karena kita terpedaya dengan kehidupan dunia. Pangkai anco, Teungku. Nyoe keuh nyoe peureulée tameudoa keu ulama karena geubri pikeran göt keu geutanyoe. Peue neupeugah lé para ulama di ateueh haba Al-Quran, di ateueh naseuhat Rasulullah, hadih-hadih Nabi Muhammad, haba para sahabat, dudoe lé gurée-gurée geutanyoe geucok keuputusan ngon mudah geutanyoe teurimong. Peue neukheun? Ad-dunya ra'su kulli khati'atin. Yang namanya dunia beserta isinya dunia, kecuali yang ka neuanggap lé Allah Ta'ala itu karunia, maka yang namanya dunia adalah sumber kehancuran manusia itu sendiri. Ad-dunya ra'su kulli khati'atin. Dunia sumber malapetaka bagi agama. Pakon Teungku putôh syedara lam gampông? Karena weuek pusaka. Karena harta. Karena tanoh sijeungkai, karena blang siaré, karena kidée simète, karena tanoh simète. Karena nyoe teungku tanyoe putôh syedara tu. Hana tameungieng-ngieng kalon sampai aneuk yatim deuk-deuk droe laju. Nyang bunoe aneuk yatim tanyoe até tapeudong tanyoe. Aneuk-aneuk yatim tanyoe ina agam até tapeudong tanyoe. Na nyang hana iteungoh cok amplop, berarti malam nyoe phon ta. Nyoe meunan. Nyoe ri, han salah, teungku ilôn tiep malam nyan buet ku. Tiep malam lawét nyoe lôn treun, nyan lôn pakat. Ada anak-anak geutanyoe keuneubah Rasulillah, keucintaan Allah. Hai teungoh cok amplop. Nyan teulôn jok tanyoe ya galak, ai pike dah na jadi kubi. Aléh na ureueng payang-ayang inoe gampông ho. Na nyang hana itong salam. Kenapa? Karena tak terbiasa. Maka mulai malam nyoe, syedara meutuah, jangan biarkan mereka dalam keadaan susah. Wahai mak-mak meutuah, ayah-ayah meutuah, nyoe bék sampai teulat, eunteuk hana lôn peugah. Nyoe that nyoe percuma. Na, siapa pun yang teurimong syafaat tanyoe, jangan melihat berapa isi di dalamnya, tetapi lihatlah na rasa peduli daripada ureueng chik geutanyoe. Bék kalon, bék kalon padum neuboh. Dub nyang dub, dub i keudeh. Nyang tanyoe kalon, kita sudah memulai. Mulai untuk peduli. Maka lôn sangat berharap, meunyo hana salah lôn tanyoe awak nyoe leubeh kureueng sang daerah 12 droe leubeh bacut. Nyoe meunan. 11 droe. 14 droe. 14 droe ngu. Lôn sangat berharap bak aneuk muda inoe gampông, aneuk muda matang masjid nyoe, beserta masyarakat dan mak-mak meutuwah banmandum, mak meugang nyoe, lôn mohon. Teukeudi meunyoe lôn jak lôn rumoh droe lôn lakée neubi, cit meunyoe dub nan lôn lakée. Malam 28 Syakban, simalam sigohlom meumeugang, cok awak nyoe keulayi tameudoa beuseuhat mandum beumudah urusan geubri lé Allah, buleue tameuseudeukah. Pulom keu aneuk yatim, pulom mak meugang. Ikeue, hai singoh mak meugang. Buleue tameuseudeukah. Mangka lé tameuseudeukah malam nyoe ngku, singoh beungoh mantong si corona. Meunan. Cina nyang le, kon Cina Islam. Cina, Cina, Cina nyan. Nyang awak teut-teut, awak teut-teut asam ikeue peutông. Mantong agama droe. Agama Jawa, agama hana rumus. Agama hana empat nan. Nyan i Cina, Cina nyan, Cina nyang rayeuk sosial, uroe nyoe hana keunong corona. Cit rupa jih corona nyoe yo keu ureueng meuseudeukah, hana peureulée kalon meukupiah ngon hana. Asai ureueng meuseudeukah nyan ya trek. Man Cina ku na meuseudeukah jih? Hana. Mata ibagi-bagi nyan, oh nyan kon seudeukah, ibi. Maksud nyang na lam até jih tanyoe hana tateupeue. Kebaikan yang dilakukan oleh orang yang tak punya iman, orang yang tak punya Islam, kebaikan yang mereka lakukan akan Allah Taala balaskan langsung di dunia. Buet göt jih peubuet, göt bak geutanyoe, adak bak Allah, nyang nan göt, göt jih. Meunyoe teukeudi kafé nyang peubuet, geubalah lé Allah inoe donya. Singoh uroe kiamat sabab hana lé jatah. Karena ka lheueh na dalam Al-Quran, siapa yang telah diberikan balasan di dunia, maka kepada orang itu tak ada lagi bahagian pada hari kiamat. Na goh lam Quran, "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha, wa may yuridu harsal akhirah fanazid lah. Wa may yuridu harsad dunya fala fil akhirati nasiba." Kana ayatnya. Nyang ka lheueh meurumpok i donya, nyan hana lé uroe kiamat. Nyang tamita inoe donya talakée bak uroe kiamat, maka Allah Taala akan geutamah-tamah keubaikan nyan. Soe nyan? Nyang na iman. Lé awak di luwa Islam nyang le dimeuseudeukah, meunurot droe kai meuseudeukah ibantu ureuëng gasien-gasien, soe nyang ibantu? Maka dia juga neubantu lé Allah. Kiban cara neubantu? Neubantu hana keunong musibah. Karena Allah Taala inoe donya nyoe ade. Meunoe ngku, lagée awak meukat sabe ngon bagah muphom. Pakon peugah bak muka sabé ngon bagah muphom? Hai kareuna nyan nyang le peusoalan lawét-lawét nyoe. Ya awak mé sabé, i muka oi. Ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku, ya Ilahi, ya Maulana, dengan berkat doa aneuk yatim, ya Allah, dengan berkat mukjizat nyang na bak Nabi Muhammad, nyan buet mé sabé, doa lagée nyan. Ci doa saban-saban mandum. Dengan berkat kekuasaan Droen, ya Allah, dengan berkat karamat, keumuliaan nyang na bak Al-Quran Droen, neubi, ya Allah, bék na halangan dan rintangan sapeue bak jalan, nyoe teukeudi seulamat bak lôn jak, seulamat bak lôn woe, trok yum lagée nyang kupeutaba, ya Allah, lazem meutulông 15 boh sak seumén keu seumeujid. Na imat kau nyan? Awak mé sabé, ijak bak jalan, nyoe rumpok lé peulisi, tamat riwayat. I muka oi tu. Buet mé sabé, lagée pancuri muka oi ti. Ya Allah, Teungku, bék tumpok lé ureuëng malam nyoe, lazem meutulông 10% keu aneuk yatim. Jiék trok rumoh gob, irumpok cok putra nyang peureulée. Iteubiet, na payah peugah keu awak nyan. Na soe jaweueb gob? Eh, iman kau? Ha. Man ka jak peuglah bagi? Ka keuh. Iman kau man ka jak peuglah? Nyang taneuk peugah, iji imeudoa bak göt. Geubalah lé Allah Taala. Na göt. Toh, nyan awak nyang meukat-meukat sabé nyan, dimeuseudeukah lé awak nyan. Kok jai-jai. Ha, ulôn ka ipeugah nyoe ilôn kumeukat ata nyoe, nyoe kon keudroe ku. Hai kupike ilôn aneuk yatim deuk-deuk droe gampông. Man kupeue ka meukat ata nyoe, keuneuk bloe bajée uroe raya keu aneuk yatim, keuneuk sie keureubeuen keu ureueng gampông. Bi sie nyang ka lagée ka ipeugah tok, bi sie. Han seb saboh dua boh, itanyoe pih phon han jeuet, dudoe teuka raya sie ka trok tanyoe phon. Eh, that tampak bumoe. Meunyoe isie kubiri, hareuem. Até ka isie leumo raya, oh, nyan lagée nyan, ho. Sabab ka meurumpok mandum. Eh, jeuet cok, han jeuet. Meunyoe resmi, péng nyang ata ibloe leumo memang péng sabé, hana meujampu péng meulimong. Cit péng nyan tok, hai meunoe péng kaôi. Ya Allah, beuseulamat peue kali nyoe, beulewat lagée kutarget, uroe raya haji nyoe, ya Allah, kusie keureubeuen peuet boh, ban 4 kilo lewat. Sikilo saboh kubeue. Isie treuk, nyan jeuet pajoh. Maka, kon ata droe isie. Mat tai bloe ku, hai mat bloe. Pakon hai mat bloe? Kon péng jih. Hai kiban péng jih, hana imat akad teungku bak ata hareuem. Ci buka kitab lé lom. Ci jak tanyong ilée. Nyang taneuk peugah, ka ibloe, ka isie, ka ibagi. Ureueng gasien teutap seunang. Nyan bak peuseunang ureueng gasien teutap na pahala. Walaupun keujadian i lapangan lagée ureueng rhah ék ngon ié. Pajan gleh ku? Ék gleh, najih na gadoh. Lé ureueng gasien lheueh geupajoh sie nyan, meunyoe barokon geujak bak Jumat, awai bacut. Man dua goe keunong keureubeuen, ka geudong di pintoe likot. Batat até geuh. Man na keubaikan, keubaikan na, inoe donya geubalah lé Allah. Kiban geubalah lé Allah Taala, ateueh buet salah nyan. Bak buet salah ipeuhi göt, teutap Allah Taala geubalah göt inoe donya. Kiban cara, hana sakét-sakét. Nyang ngai meuseudeukah-seudeukah péng sabé hana iteumé-teumé lé peulisi, nyan ka geubalah lé Allah. Uroe kiamat hana teupeu na lé. Artinya, neubalaskan lé Allah Taala keamanan, aman jiwa bacut. Nyang ka teuntée ata nyan teungku salah. Salah dan gohlom na cara untuk tapeugah ata nyan beutôi. Maka dalam hal nyoe, lôn beurharap peue untuk memegang kali nyoe untuk 14 droe aneuk yatim nyoe. Nyang peurtama na Teungku Keuchik nyang pat, na Tuha Peuet, na Tuha Lapan, na Teungku Imum, dan na droeneuh mak na Ketua Pemuda. Sikilo sapo mantong, lôn mohon. Neubloe sie sikilo sapo keu aneuk miet nyoe. Ék na péng? Na kah? Nyoe meunyoe hana weueh pun teuh. Dah kujak lé lôn. Ha, meunyoe teukeudi lôn tupu hana neujok sie keu awak nyoe sikilo sapo, bék neueu lé lôn. Lôn berarti hanjeuet kumusyawarah ngon ureueng droeneuh. Pakon hanjeuet kumusyawarah? Hana pat musyawarah. Nyoe lôn jak, nyoe lôn jak musyawarah kon keu pribadi lôn, keu awak nyoe. Keu awak nyoe, keu ureueng gasien-gasien nyoe, keu ureueng fakir miskin. Aléh piléh nyoe teungoh na syafaat dalam gampông. Na péng. Aléh piléh nyoe tanyoe teungoh yo-yo teuka musibah. Ngon beureukat tameuseudeukah, taniet insya Allah beu ikhlas. Maka gata keutua peumuda, meunyoe acara nyoe malam nyoe ka neupeugét, mak, lé ureuëng agam-agam geupike keu sie sikilo sapo ka neuyatim. Bak droeneuh i rumoh, lôn lakée breueh siarée sapo, na siboh. Nah, keutua peumuda, jak cok breueh siat. Tanggai 25 Syakban, kira-kira 5 uroe treuk keuneuk Ramadhan, cok adoe meutuwah, jak siat rata rumoh, jak lakée ata janji malam nyoe. Idroeneuh mak, neukubrah breueh, paleng kureueng siarée, ataupun ubé na muda. Kadang-kadang nyang na tok siarée, neubi saboh reugam jeuet cit. Keu geulantoe breueh, peue kheun keu ngon breueh, neubi péng mak ubé-bé na muda. Neubi breueh siarée ataupun siteungoh arée, neutiek péng 5.000 ataupun 10.000. Neuniet péng 10.000 nyan, 5.000 keu mak, 5.000 keu ayah geutanyoe nyang ka geuwoe u alam barzakh. Ureuëng syik geutanyoe nyang ka lheueh geumeususah payah geupeulahé tanyoe dalam donya nyoe. Teuma sithon sigoe tameuseudeukah keu aneuk yatim, taniet pahala keu ureuëng syik. Han meuhai that Teungku. Meujuta-juta tajok, meunyoe taneuk boh yum ma ngon yah dah na pat boh yum. Karena orang tualah geutanyoe na dalam dunia nyoe. Uroe nyoe mak tanyoe, yah tanyoe ka geuéh dalam alam barzakh. Gampông nyang tanyoe duek ata geukeubah lé nèk teuh. Gampông nyang tanyoe duek ata geukeubah lé ureuëng syik. Lampôh rumoh nyang geutanyoe tinggai uroe nyoe dalam dunia nyoe, nyan keuneubah ureuëng syik. Geukeubah keu geutanyoe aneuk. Cuma, lam sithon Teungku meunyoe na lhèe goe uroe gantoe. Puasa dua goe, mak meugang puasa, mak meugang uroe raya, óh lheueh nyan mak meugang haji. Óh lheueh nyan meunyoe taneuk peubuet seubeuna jih, nyoe ka tamulai. Neujok breueh siarée bak keutua peumuda, neujok péng mak ubé na muda. Sie, tapike ramé-ramé, hana le. Meunyoe sie 150 sikilo, biasa i Matang murah sie kan? Ha, hai ureuëng jih nyoe lôn kalon keunoe gak bloe. Ha, pakon? Karena bak geutanyoe inoe na dumpeue i Matang. Alèh di gampông dum ureuëng teumeusie. Ha, cok péng awak droe keuneuk muda, jak bloe bak ureuëng teumeusie meugam. Peugah keu aneuk yatim, ngon geubi murah bacut nyan hana rugoe geuh. Kon teuancam rugoe gob. Tapeugah. Ha, nyoe, ata tapeugah malam jih. Geupeukureueng, insya Allah kadang si meugeupubloe, ha. Meunyoe na ureuëng geuteumeusie meutujoh boh, lam saboh leumo sikilo tameuseudeukah, meuhai. Han. Nyoe ilôn lôn peuleumah cara sagai. Dan meunoe nyang teungoh tamusyawarah-musyawarah uroe nyoe. Nyan péng nyan, Meubloe sie sikilo, meunyoe sie 150, berarti 10 droe, sijuta teungoh. Tamah beuet droe treuk, 150, 2 juta that sagai. Meunyoe teukeudi han sipèk, neutelepon lôn, ngon kukirém injinia. Nyoe kon geureutak ngon, bibi kukirém. Meunyoe ka aneuk yatim, insya Allah lôn mita. Pakon meunan Nabi nyan peugah, "Lôn uroe nyoe teungoh lôn nonton keuhidupan para yatim." Lôn uroe nyoe lôn peugah-peugah ata nyoe pat-pat tiep malam ata sot lôn peugah, "Saya sekarang sedang menjadi penonton bagi kehidupan para yatim." Pat nanggroe nyang biasa, teumasok lam gampông-gampông dan nyang lôn kalon tiep uroe idéh dayah, bak dayah droe lôn, lôn kalon keuhidupan aneuk-aneuk meutuwah nyan. Maka, nyoe dalam watée nyang singkat nyoe, berarti bak malam 28 Syakban sigohlom meumeugam, sama dengan tacok aneuk miet nyoe, tapeuteubiet keulayi keunoe u masjid, ataupun tajak intat langsong pih jeuet kadang hana tarumpok peubuet, sama dengan sie sikilo sapo, meunyoe na dua i rumoh biasa, na aneuk yatim i rumoh dua i, nyan padum kilo tajok? 2 kilo. Kon tabileueng rumoh, bileueng ureuëng. Bék geutanyoe mantong tajak crôh eungkôt sie sampoe 10 puasa. Geutanyoe euntak ngon limong puasa mantong tacrôh-crôh eungkôt sie. Cok lé lam kulkas sie leubeh untuk ngat mangat tapajoh bu sawo. Aneuk yatim nyang di sampéng rumoh geutanyoe, icok mantong teungku meutuwah, bée sie teucrôh geutanyoe. Hana uroe nyang hana weueh, hana beungoh jih nyang hana beurharab adak jeuet ureuëng syik jih beu udeb lom. Makanya, uroe nyoe yatim gob, teungoh yatim geutanyoe. Uroe nyoe yatim keuluwarga gob, teungoh yatim keuluwarga geutanyoe. Uroe nyoe yatim syedara gob, teungoh yatim syedara geutanyoe. Dan bék na peugah lagée nyoe, kan aneuk yatim nunggu ada hana tapike lé geutanyoe that, lagée nyoe hana bubu. Pakon na santunan keucamatan. Na santunan bak peumeurintah. Hai, ara'aital ladzi yukadzibu biddin, nyan kon Pak Jokowi tho. Mandum. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Gambaran nyang neujok lé Allah. Adakah kamu melihat para pengkhianat dalam Islam? Berarti soe-soe nyang peugah droe Islam, bèk jeuet keu pengkhianat. Nyang teuh pengkhianat, ureueng hana sayang keu aneuk yatim. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Nyan lagèe nyan teungku gambaran. Pengkhianat dalam Islam nyang ka jeuet Islam uroe nyoe lagèe nyoe. Macam-macam masalah tarumpok lé geutanyoe uroe nyoe. Ka saban uroe nyoe masalah ureueng kota deungon ureueng desa. Bala nyang ka geujok lé Allah Taala uroe nyoe ka menyeluruh keunoe. Kenapa? Nak meudeh ureueng Islam ka bèk keunoe. Nak meudeh meuteukadi tanyoe nyoe ureueng seumanté-seumanté. Tanyoe umat Nabi Muhammad, tanyoe hamba Allah. Nak meudeh tanyoe ka bèk keunoe. Nak meudeh kamoe keunong kafé mantong, karena kafé hana itamong lam Islam. Ureueng Islam pih cukup jai geumusyawarah ngon kafé. Cukup le ureueng nyang mengkhianati Islam. Siapa mereka? Nyan hana payah tapeugah saboh. Kadang sit geutanyoe kan. Kadang sit geutanyoe lam kawan nyan. Meunyoe biet roh tanyoe lam kawan, bertobat sebelum terlambat. Meunyoe beurokon geutanyoe hana merasa prihatin dengan kehidupan fakir miskin, ubah sikap. Nabi Muhammad hana teungeut geuuroe malam. Nabi Muhammad susah uroe-uroe malam bak geupeutimang aneuk yatim ngon fakir miskin. Para sahabat hana pernah gobnyan nyaman geuduek bak saboh teumpat meunyoe gohlom geupeuaman aneuk yatim ngon fakir miskin. Trok bak tingkat Raja Aceh jameun, Sultan Iskandar Muda geumeusumpah, "Meunyoe na meurumpok rakyat lôn nyang deuk, meunyoe na meurumpok rakyat Aceh nyang hana breueh i rumoh, meunyoe na meurumpok rumoh aneuk yatim nyang hana udeb dapu, lôn kutreun bak raja." Berarti saya gagal menjadi seorang raja, kheun Iskandar Muda. Kutreun lôn ateueh singgasana, neuduek ureueng droe leubeh gét jeuet keu raja. Lôn tidak kepingin menjadi seorang raja yang diakui oleh dunia, meunyoe rakyat lôn na nyang menderita. Karena Allah geuanggap lôn pengkhianat. Nyoe ban Teungku Iskandar Muda baru jih, nyang keu jeuet nanggroe makmu. Maka tanyoe uroe nyoe tamulai lé dari kecil, dari gampông tamulai bacut-bacut. Insya Allah, kerajaan yang adil akan timbul kembali singoh. Kerajaan yang adil, artinya kedaulatan Islam yang abadi lagèe baroe jih, na geubri hak lé Allah Taala bak ujong donya. Adakah ini sedang dalam permulaan? Gohlom tatu'oh nunggu. Nyoe tanyoe teungoh tapeugah-peugah. Bukan kita sahaja, orang lain juga lebih berjasa dalam perkara nyoe. Maka sama-sama tanyoe tamohon bak Allah, bèk lé jeuet keu pengkhianat Islam. Meunyoe peureulèe bèk lagèe nyan, sayang aneuk yatim, bela fakir miskin, fawailul lil musallin, alladzina hum an shalatihim sahun, bèk geuancam lé geutanyoe lé Allah, ka taseumayang mantong geuancam tamong neuraka. Kiban cara? Bèk lé teulat-teulat seumayang cara meutuah. Fawailul lil musallin, alladzina hum an shalatihim sahun, arti alladzina hum an shalatihim sahun, alladzi yuakhiru shalatihim ila akhiri waqtih. Ataupun na ureueng terjemah makna alladzina hum an shalatihim sahun, orang yang tak khusyuk dengan salatnya, orang yang lalai dengan salatnya. Na terjemahan, artinya na tafsiran. Kiban nyang geukheun alladzina hum an shalatihim sahun, orang yang memperlambatkan waktu salat hingga keluar waktunya. Luho poh 1, taseumayang tanyoe poh 4. Asa poh 4, taseumayang asa tanyoe sigoe ngon maghrib. Nyan adak na taseumayang tiep uroe tanyoe. Uroe kiamat hana geutiek lam neuraka sakar. Meunyoe ureueng hana seumayang sama sekali, maka neuraka sakar. Meunyoe ureueng na geuseumayang galak-galak gobnyan geupiléh watèe, maka ureueng nyan akan geupeuduek dalam neuraka wailun. Semoga bèk rôh tanyoe teungku, karena Rasulullah begitu besar perjuangannya, para alim ulama begitu besar perjuangannya untuk menyelamatkan umat Nabi Muhammad dalam dunia nyoe. Maka doakan mereka, doakan para alim ulama. Bunoe nyang keu lôn keuneuk peugah, lôn keuneuk tunda acara siat. Peue sabab? Lôn keuneuk peutrok u Peureulak. Karena ka trok u Lhok Nibong, lheueh acara i Lhok Nibong, lôn keuneuk peutrok u Peureulak. Ilôn keu ayah Peureulak juga ureueng syik lôn, nèk lôn. Mandudoe, ingat lôn. Nyang meunyoe teuka di lôn tunda malam nyoe hana meujan lé. Pajan tatempé acara. Karena di lôn pareksa-pareksa hana nyang ganji, artinya hana tanggai nyang kosong. Bèk keucewa ureueng droeneuh, ka keuh lôn peutheun peurasaan nyoe siat. Adak geukalon lé ureueng laén hana mangat, seolah-olah teukalon-kalon lé sahabat-sahabat lé ngon-ngon. Lôn leubeh peunteng acara lagèe nyoe deungon ipat ureueng syik teuh. Artinya, ilôn sendiri ureuëng syik lôn, keuluwarga. Neuwoe bak Allah, lôn sendiri malam nyoe mantong nyang paih mata. Ureuëng laén ka abéh trok, lôn mantong nyang paih. Maka, kareuna hana lôn tuoh peusiblah, ka kheueh lôn cok keusimpulan. Lôn balek dari Lhok Nibong bunoe keunoe, Maghrib trok keunoe, piôh hék siat, mungken siat-siat treuk. Teukeudi meunyoe awai tapiôh bacut, nyoe neupeuizin, kareuna lôn treun disinoe meunyoe ék sehat, neubi lé Allah, beurati lôn puta keue moto keulayi, lôn jak saweue ayah di Peureulak. Makanya, nyoe bék rugoe watée. Ata ka tapeujadeh, bék na nyang rugoe, bék na nyang sia-sia. Lôn pakat bunoe ureuëng droeneuh untuk santunan yatim, ayat saboh ka lheueh tabaca. Na ayat lom nyang ngat leubeh gét. Peue neupeugah lé Allah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah." Nyoe geutanyoe ka meusapat malam nyoe. Lam gampông, inong agam, tuha muda ka meusapat. Peukumpulan geutanyoe ka tapeugét. Na gét bak Allah, silapeh ilée ka gét, hai tapeugét beuet. Tapeugét peungajian, tapeugét tausiah lagée nyoe, berarti tanyoe tabeuet. Tabeulajar ilmu agama, tabeulajar teuntang syariat Rasulullah, bahkan tapakat meuseulaweuet ureuëng ramé-ramé, tasantun yatim, gét. Na nyang gét laén lom. Artinya nyoe bak teumpat nyoe na nyang gét, bék takeubah. Ata nyang ka geupeugah gét lé Allah Taala, cok bandum. Nyang teuh, illa man amara bisadaqah. Nyang paleng gét daripada semua perkumpulan, dit ngon lé ureuëng, watée ureuëng ka meusapat, beuna ureuëng untuk pakat meuseudeukah. Ureuëng nyang ka trok, beuna ureuëng pakat untuk beuseudeukah. Nyang keujeuet dalam meuseudeukah nyoe teungku kan galak tanyoe talakée péng gob, Allah Taala yue. Na ureuëng geupeugah meunoe, "Hai tajak keunan that meuseudeukah." Lagée ureuëng bawa gak beuet na, asai ka iboh céléng ka leumoh. Asai karab trok céléng ukeue gobnyan ka sakét ngieng. Ha, dudoe geupike lé ureuëng laén, alah, nyoe bèk lé taboh céléng, pakon. Lôn that ureuëng sakét ngieng. Keu lheueh buet na ureuëng nyang beu alergi keu céléng, hana geutamong dalam, geuduek i luwa. Na awak batat, iya intat céléng luwa meuguwoe tu rumoh. Pakon kriet brat that. Kon hana péng, nak meugeupura-pura tiek aju ka jeuet. Pura-pura lhok langkeh geureugam ju, peue na boh na hong geupeuleueh ju guna. Kana tho. Beu geuh. Nyan beu nyan teungku keukuatan gob teungku rayeuk that. Artinya na keukuatan syaitan. Iblih paleng beungéh keu ureuëng meuseudeukah. Sabab ngon tameuseudeukah kan, gura jiseudeukah. Meunyoe amalan-amalan laén, lagée tapeubuet meunan sagai balasan. Beda ngon seudeukah. Teungku, meunyoe tameuseudeukah, saboh tajok, 10 geubalah. Óh lheueh nyan, ata nyang ka tajok, langsong geukeubah lé Allah. "Wa ma indallah baq, wa ma indaka yanfad." Nyang ka tajok bak Allah, tinggai. Nyang tinggai bak droe, abéh. Meunan neupeugah lé Allah. Ka tajok bak Allah. Inoe, ata nyan seulamat. Nyang ka tajok ka seulamat. Óh lheueh nyan nyang tinggai beureukat. Nyang hana tajok nyan beureukat, suci. Uroe kiamat, ata nyan geuganda lé Allah. Iblih nyang sakét that até nyang keu ureuëng meuseudeukah. Hana that beungéh keu ureuëng seumayang. Nyang meunyoe-nyoe di Iblih keu ureuëng meuseudeukah, sampai ka jipeugah bak Nabi Muhammad lé Iblih, "Lôn Muhammad nyang paleng sakét até keu umat kah na ka teupeue, peue awak meuseudeukah." Pakon nyan teuh kungieng ureuëng meuseudeukah nyang paih mangat na iplah ngon geugajoe. Pakon meunyoe-nyoe kutha. Hai kupike sakét that até ku. Mampu urusan kah apa sakét até keu umat lôn? Na abéh péng kah? Kon. Rugoe lôn. Putra rugoe kah? Nek-nek jih ka lôn kupeungeut. Na trok ureuëng bangai jih uroe nyan ka geuyue meuseudeukah. Berarti kan keudroe nyang brat beungéh keu lôn. Di antara nyang beungéh keu lôn, karena tapeugah ata nyoe. Nyan óh watée meuseudeukah na ka teupeue keujadian Muhammad. Hana kiban. Mulai uroe meuseudeukah nyan, peue keu meuseudeukah, ikhlas, hana ikhlas, nyang jeulaih ka ijok ka tinggai. Nyang itu nyang meuseulewat céléng lam meuseujid kan. Meulintée duek sampai. Ataupun meulintée nyang trok céléng ukeue meulintée, Abu Tuan sampai. Biasa hantom le iti, ma uroe nyan bèk hana meu'oh ngon yah tuan, tiek treuk le. Lhèe goe Jumat mantong deuh iku céléng-céléng thon. Meugamba céléng bak até, hai pike cukup sakét até keu céléng nyan. Nyan até tamong lam meuseujid roh sigeureuléng, nyan céléng nyan uroe nyan habéh péng kèe. Hana mangat ngon tuan ni. Ipeusaho. Uroe nyan mantong teuingat-ingat, teutapi até dudoe-dudoe ka meuhi mangat. Itiek 100 ribèe. Dudoe tina ureueng lakèe seudeukah 10 ribèe, bi ju. Nyan keu watèe nyan teungku ikhlas. Ipeugah lé Iblih, ikhlaih hana ikhlaih ata jan ka itôb, ka itamong lam céléng seumeujid meuseu. Mana sitanyong bak tajok keu yatim. Ikhlaih hana ikhlaih ka lheueh tajok, dan ureuëng nyan ka geuteurimong. Muhammad, Allah Taala geupeugah lam Quran. Dan ilôn ata nyan ka lheueh kudeungoe. Nabi dudoe pih neupeugah, neubaca ayat nyan até ka lheueh geupeutreun lé Allah. Ureuëng nyang ka meuninggai mandum geulakée idin bak Allah Taala untuk meuseudeukah. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Ya Allah, nak meuhana maté ku ilée, neupeuudeb lôn siat treuk, ya Allah. Peue tujuan ka lakée udeb lôn donya? Barokon ka lheueh goe udeb keuh? Tajaweueb lé geutanyoe nyang trok lam kubu, "Fa asaddaqa wa akun minas shalihin." Tujuan lôn keu udeb lom, ya Allah, lôn keuneuk jak meuseudeukah, ngat göt lôn dalam alam barzakh. Pat ka teupeue göt ngon alam barzakh, pakon teulat tajaga keuh? Lôn kalon, ya Allah, ureuëng meuseudeukah-meuseudeukah masa i donya jameun. Lôn han kutem meuseudeukah, rupa jih ureuëng nyang tem-tem meuseudeukah, nyang ka lôn ngieng ilôn baroe jih, uroe nyoe ka sapat-sapat woe, awaknyan cukup mangat tinggai di alam barzakh. Mandum geutanyoe tarasa, ipeugah lé Iblih, nyan lam kubu meuleupah seunang ureuëng meuseudeukah. Uroe kiamat, i awaknyan pih geupeumeunang lé Allah Taala. Nyoe keuh nyoe nyang han ék kupike droe keuh Muhammad. Nyoe lheueh seumeujid geutanyoe nyoe, nyoe kon ngon ikhlaih nyoe. Nyoe seumeujid nyoe lheueh, yakin ku, na ureuëng peusak hom. Peue keu mantong udeb ureuëng peusak hom nyan ka meuninggai, hana tateupeue. Nyang jeulaih, nyan até peugah seumeujid cukup treb, seumeujid nyoe han lheueh-lheueh. Bèrèh han bèrèh. Kon seumeujid nyoe tok, mandum na. Peue keu meulasah, masjid, tingkat lagèe nyan jih. Meutrét-trét ureuëng bak jok. Nyoe na ureuëng peusak hom. Lam kawan ramé geutumpang keu ie. Peue lé hana lheueh-lheueh goe seumeujid, hana péng lé. Meuho sit péng lam gampông tu. Pat teuho. Ha. Meunyo hana péng ngon pacok, ya peuleueh lé. Agét kon ureuëng Islam. Ka lheueh geumusu-musu nyan. Deudeh jak tuntut lé ureuëng pat péng. Geutulak aju, ho cok. Nyoe seumeujid hana geujak sit. Péng sagai geujok. Na pahala geuh? Nah. Meuseu gobnyan ka meuninggai, geuteurimong pahala nyan ureuëng. Pakon geuteurimong pahala nyan padahai geujok model-model nyan hana ikhlaih geupeusak hom? Na seumeujid nyoe lheueh kareuna péng gobnyan. Tanyoe seumbahyang lam seumeujid nyoe, kon keu geutanyoe ilée geujok pahala lé Allah, keu ureuëng peugöt meuseujid. Sabab meunyo hana péng gobnyan pat na seumayang ka hana lheueh. Allah Taala geuteu'oh bala. Maka leubeh-leubeh nyoe buleuen Ramadhan nyoe, buleuen Rajab, buleuen Sya'ban, buleuen Ramadhan, maka keupada aneuk muda, tulông adoe-adoe meutuwah, nyoe nyang ka tapeubuet nyoe bék lé takeubah. Maka setiap ada hari-hari baik, lanjutkan misi dakwah geutanyoe kali nyoe, putra inti dakwah tanyoe malam nyoe. Jangan biarkan para yatim piatu, para fakir miskin, seolah-olah mereka tak punya kehidupan. Dan roh lôn peugah lagée nyoe, cukuplah sudah cerita bermacam-macam cerita, cerita pahit yang menyakitkan hati, yang menyesakkan dada, yang membuat kita tak merasa tak nyaman. Hampir dengan hari ini kita merasa banyak orang terjebak dengan perkara akidah ngon sebab kemiskinan. Nyoe kon tapeugah that-that thon. Kon tajak ulang cerita, kon taulang cerita thot, kon tajak ulang cerita jameun, bukan mengungkit-ungkit masalah. Tetapi, hai sampai uroe nyoe, sampai ngon malam nyoe, berita Fir'aun mantong na lam Quran. Setiap tabuka Quran meureumpok ngon ayat keunong Fir'aun, man Allah Taala geuungkit-ungkit masalah. Pane geuungkit-ungkit masalah? Memang berita that ka nyata nyan. Beberapa kali sudah terjadi dalam kehidupan, dalam tontonan geutanyoe, di mana-mana, bahkan bak geutanyoe dan bak-bak laén, na ureuëng teungku nyang geusé daripada aturan Islam, nyang meugeusé daripada akidah, meusyahadat deungon Allah, meusyahadat deungon Nabi Muhammad, meuiman deungon agama Islam karena kemiskinan. Dan nyang ban-ban nyoe, teumasok nyang ban-ban beurita, kon tapeugah that-that thot, kon tateumalée gob, ka lheueh talakée idin untuk tabi gambaran. Na salah sidroe aneuëk geutanyoe, artinya ureuëng Aceh, nyang rhot meusireuk geubarosa bacut. Karena watée lôn tanyong, hai geutheun deuk, karab meuninggai. Kon le buet jitulông lé ureuëng kafé. Meugeumeuneuen deungon jih, ka geumeuudeb ngon jih. Alhamdulillah uroe nyoe, Allah Taala sayang keu gobnyan, nyang keujeuet bèk salah-salah takheun keu gob, bèk kheun keu gob barang-barang kapeue. Bèk meukat tateumuléh ju. Ha, pulom jak teumuléh bak Facebook, lakèe koh takue gob, hana ikoh takue tanyoe, rayeuk tuwah nyoe, talakèe-lakèe tok, gob taikoh biet-biet. Hana lakèe-lakèe, ikoh ju. Bèk kheun keu gob barang-barang gaho. Watèe Allah Taala keuneuk bri hidayah, maka mudah. Watèe keuneuk peusesat lé Allah Taala juga mudah. Tetapi persoalannya bacut. Hidup dalam kemiskinan, meunyo hana sanggup didampingi lé iman, hana cit ileumèe agama, maka teungku teusalah. Meunan cit tangieng-tangieng nyang lé geutanyoe nyang ka-ka u likot, bèk lé teungku lagèe nyan. Nyoe aneuk yatim nyang manyak-manyak nyoe, nyang agam-agam tanyoe hana teusoe lom jih nyoe. Nyoe ureueng nyoe mantong manyak hai kah? Nyoe soe jih, peue yatim sabe-sabe? Kon. Jih na keuhidupan droe. Soe teungoh? Meunyoe panyang umu donya, Allah Taala keuneuk peukaya jih. Ukeue jih jeuet keu milioner. Na teujalok di neh. Meuninggai geutanyoe jih bak ijak-jak meurumpok usaha, bak ijak meuranto meurumpok péng nyang haleue meulimpah jak. Teuingat i, ata tasanton-santon lé geutanyoe i gampông, teuingat i. Watèe ka trok uroe gantoe, ka trok uroe raya, ka trok buleuen mulod, ijih lam ranto iwoe. Pakon? Teuingat, ureueng chik jih di matang masjid jameun, aduen-aduen jih di gampông baroe jih. Setiap hari besar Islam, geumeuripèe-ripèe péng tameuseudeukah keu jih. Ijih ingat, i tanyoe tameuripèe-ripèe péng tabloe keu sie keu jih. Tameuripèe-ripèe péng, tabloe keu sie sikilo keu jih. Nyan aneuk nyoe teungoh tameudoa beupanyang umu, beuseulamat, beumudah raseuki geubri lé Allah, beuteujaga keuhidupan jih dunia wal akhirah, beuseulamat ureueng chik jih sampai trok geuwoe dalam syeuruga Allah. Ayah-ayah jih nyang ka meuninggai, beugeupeuamphon desya lé Allah. Meunyoe kaya jih singoh untuk aneuk yatim di gampông nyoe, meunyoe kon punyueng lôn neukoh. Meunyoe na nyang kaya, meunyoe bit tapeutimang awaknyoe, até uroe mak meugang nunggu. Nyoe awaknyoe padum droe tanyoe, 14. Nyang inong na meunyoe hana salah lôn limong ataupun nam droe, nyang laén agam. Meunyoe teumpat kaya mandum, hana aneuk yatim lam gampông nyoe nyang hana bajèe uroe raya. Tho bloe, awaknyoe teungoh bloe. Lam gampông jih ka isie keubeue untuk aneuk yatim, leumo isie. Nyan ka lheueh lôn ngieng teungku pat laén. Lôn tu'oh peugah, kareuna ka lheueh takalon. Gohlom bak geutanyoe ka lheueh tangieng bak gob. Maka, sangat penting sosial ini hidup. Karena mereka punya perasaan, mereka punya kehidupan, mereka punya rencana. Nyoe lagèe nyoe. He. Meunan sijai, meunyoe teukeudi hana tapeutimang. Nyoe rayeuk teungoh lagèe rayeuk awak laén. Mak sakét, hai pike lé. Ubat hana ngon ibloe, mayak mé sit sabe. Kan brok ka ayam ka sabe, mak sakét, adak geutanyoe kan weueh teusit mak sakét. Péng laén tan, ilakèe bak ureueng hana soe bi. Ipeuplueng mai teungoh malam rumoh sakét. Ubat hana ngon ituboh. Jih ka udeb, jih ka rayeuk. Peurasaan ka na. Nyan teungku imeusumpah. Mak ipeutubek rumoh sakét, ubat ibloe. Hana haleue, hareuem nunggu ijok. Kareuna aneuk na peurasaan keu mak. Nyan hana tapeureumeun teungku lam salah teungoh lagèe gata eu-eu uroe nyoe. Nyan toke-toke sabe uroe nyoe, rata-rata aneuk yatim hana peundidikan. Ureueng gasien nyang hana keuhidupan. Nyan ureueng nyang ka brok-brok ka. Ci pareksa. Cuman padum persen sagai nyang rhot ureueng kaya. Ureueng nyang na peundidikan, nyang na sumber peundidikan dasar bacut. Teutapi rata-rata ureueng nyang model awak nyoe teungku nyang rhot-rhot keunan. Meunyoe nyang inong-inong, nyoe di aneuk inong nyoe kon gohlom teuntèe uroe nyoe jih yatim. Soe tu'oh? Singoh Allah Taala geubri lakoe keu jih, ureueng kaya geujok lakoe keu jih. Kan teuingat ijih u gampông. Nyang bahwa jih teumanyak-manyak jameun geusanton lé ureueng gampông. Ipakat woe lakoe di karab uroe raya. Bang, tawoe u gampông. Lôn na keuluwarga ku di gampông. Bèk tanyoe mantong udeb seunang. Kok ramé aneuk yatim di gampông lôn. Pakon meunan ka peugah, lôn meurumpok ngon droeneuh seulamat peue lagèe uroe nyoe neuteumé lé droeneuh. Lôn hana reuloh udeb ku, padahai donya ka reuloh. Lôn hana reuloh, nan tukot ureueng gampông geujaga lôn ramé-ramé. Geubloe bajèe uroe raya, geunaseuhat beugöt akai, geuyue jak beuet lôn, geujaga akhlak lôn. Akhirnya droeneuh rumpok lôn seucara utuh. Neurumpok lôn jeuet keu inong droeneuh, lôn gohlom rusak. Pakon? Ureueng gampông lôn geupeutimang aneuk yatim. Uroe nyoe bak neupeutimang aneuk yatim lôn, meuhana lôn hana seunang até. Iwoe teungku lakoe, dan nyang ka lheueh na bak gob kutu'oh peugah kareuna ka lheueh kungieng. Hai lôn, lôn ureueng santôn. Péng bak awaknyan ipakat lôn. Iteulipot. Pajan na watèe bian woe keunoe siat, na aneuk yatim nyang paléng ka tapeusapat leubeh kureueng na 100 droe. Tabantu awak nyoe siat. Ilôn meunyoe geuteukadi geupeugah aneuk yatim lé ureueng, beuteungoh malam kujak. Pakon? Droe ku pernah kurasa yatim. Karena na yatim lôn, na pernah yatim. Walaupun até meuninggai ayah ka rayeuk, tapi adék lôn na lôn kalon jih dalam umu yatim. Nyoe panyang lôn peugah ata nyoe, karena nyoe ka tamulai tu. Coba bayangkan meunyoe aneuk nyoe hana tajaga. Nyoe lagèe nyang ka teujadi pusoe-soe, naudzubillah min dzalik, neupeujiôh, ya Allah. Bèk sampai aneuk-aneuk kamoe, masyarakat kamoe rhot dalam buet nyang brôk. Reuloh keuhidupan di aneuk nyoe singoh baki. Pakon? Jih na udép ngon. Peureulèe bajèe barô, nyang nan aneuk gadih lé pulom lagèe nyoe masa. Peureulèe bajèe lagak-lagak, akhlak jih hana, ileumèe hana soe jok, yah ka awai meuninggai, mak ureueng gasien, keuluwarga hana ipeureumeun. Terjebak dengan kehidupan malam. Siapa yang melarang? Singoh watèe reuloh, peue soe-soe reuloh, meunyoe biet hana peue-peue reuloh, lagèe nyang ka tadeungoe-deungoe beurita. Jeuet keu apam online bagi. Nyang ka jeuet-jeuet, nyoe ka deungoe gob. Peugah nyang ka teujadi, cukuplah sudah kita malu dengan masalah ini. Maka meunyoe geutanyoe beu-o teuka masalah nyan, kenapa kita sedikit saja tidak mau berbuat? Kalau kita benci terhadap kegelapan, kenapa malas membawa cahaya? Kalau kita malas terhadap kemiskinan, kenapa kita sangat sukar berbagi harta sambil berbagi kasih sayang bersama? Meunyoe beu-o teuka gasien, beu-o keu reuloh, ci meuripèe-ripèe péng. Udép sosial lagèe beurujih lom. Meunyoe memang tanyoe beu-o keu seupôt, hana salah teungku seupôt. Mata uroe ilôn peujeuet teuka trok watèe. Seupôt pasti trok, ka lheueh peungeuh bunoe 12 jeuem. Nyoe teungku ka seupôt. Meunyoe tateupeue na seupôt, teut panyöt teungku. Meunyoe memang tanyoe na listrik, jak boh pulsa ngat hu. Lagèe nyoe teungku aturan dalam kehidupan. Nyang jangan kita paling pandai menyalahkan orang lain. Gadoh tajak peugah gob salah, peugah ureueng jih salah, ureueng jih salah. Kafé meunoe, kafé meudéh. Kafé cit meunan akai. Tanyoe ureueng Islam pakon lagèe akai jih. Meunyoe memang tateupeue jih awaknyan brôk akai, meunyoe brôk akai awaknyan pakon han gèt akai geutanyoe, maka uroe nyoe kafé ka icok metode ureueng Islam. Dia mengumpulkan harta bersama untuk disumbang kepada orang yang membutuhkan, ujong-ujong icok keu ngon jih, kan meunoe keujadian kah? Nyang keujadian-keujadian ka u likot ka lagèe nyoe. Bi péng. Watèe ka ijok péng, ureueng gasien watèe geungieng péng, laén na lom. Phon geupike pura-pura, teududoe ka biet-biet. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran kan salah. Alladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah. Kafé imita péng uroe malam, icok ladôm ikubah saban-saban, icéléng péng nyan ramé-ramé. Óh watèe ka lheueh ho iba, yunfiqu amwalahum. Mereka membagikan harta kepada ureueng Islam nyang gasien. Mereka membagi-bagikan harta nyang ka ipeusapat. Meukeusyara droe hai jok. Le ijak jok teungku keu ureueng Islam nyang putôh pruet. Itanyoe nyang sama-sama Islam hana tem bantu. Rumoh aneuk yatim tireh, ibeudôh awaknyan ijak peugöt. Icok aneuk yatim nyan ipeusikula. Dudoe ipeutamong lam agama laén. Soe salah? Salah kafé cit. Iji sinyan buet ih. Pakon geutanyoe teungku nyang lagèe nyoe sehat teuh. Nyoe dub noe gagah-gagah geutanyoe. Pakon han tameutreun-treun péng sibuleuen 100 ribèe sapo untuk tapeusikula aneuk yatim bak teumpat nyang gèt. Pakon han tameutreun-treun péng 100 ribèe sapo? 100 ribèe sagai sibuleuen. Mandum tacok ateueh nama KK lam gampông. Tapeugah peuraturan droe teuh untuk tapeuseulamat masyarakat, tapeuseulamat umat Nabi Muhammad. Tacok awaknyan tajak jok beuet. Watèe ka jak jok péng lé gob, ma sakét, ipeuubat lé kafé. Rumoh itireh, ipeugöt lé kafé. Adoe iputôh sikula, ipeusikula lé kafé. Mandudoe icok lé kafé, ipeuteubiet roh laén. Ka tampép-pép tanyoe inoe gampông, ka tapeugah gob paléh, ka pulan, ka puléh. Itanyoe meudon akai teuh hana soe peukheun paléh. Nyan droe han cocok meunoe. Hai cah. Karena dalam Islam kon meunan. Dalam Islam geuyue peubuet saling menjaga. Nyang bèk jak cok-cok kesimpulan salah gob tanyoe jak huköm. Ka lheueh geupeugah lé Imam Syafi'i, "Bencilah terhadap kesalahan, jangan engkau benci orang berbuat salah." Kesalahan beungèh Allah. Maka bencilah terhadap kejahatan. Jangan engkau memberi hukuman kepada orang yang telah melakukan kejahatan. Pakon? Ureueng ka salah teungku ipeungaroh lé Iblih. Meunyoe peureulèe tapeubungèh droe bèk keu ureueng, keu Iblih. Ureuëng nyang ka salah, geuyue cok, geuyue naseuhat, geuyue peutobat, geuyue pakat ibadat. Bék tajak huköm lé geutanyoe. Peue geutanyoe nyoe hakim, tajak bri huköman keu gob. Meunyoe ureuëng salah meutamah tailanya, nyan ureuëng nyan deundam. Hana lam aturan Islam lagée nyan. Hana fonih-fonih. Maka nibak malam nyoe, lôn berterima kasih banyak atas nama pribadi kepada bandum masyarakat nyang na di sinoe. Kepada ureuëng tuha gampông nyang ka neupeulurong acara nyoe, artinya ka tapeumudah urusan. Dan ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe bandum daripada peurangkat gampông nyang ka lheueh tulông-meunulông untuk sapeue pakat sapeue pham di ateueh saran nyang ka lheueh geujok lé para pemuda. Wahai para pemuda dan gadis remaja yang telah siap berdiri pada saf depan dalam menyelenggarakan acara dakwah nibak malam nyoe, teruslah berbuat. Han sép teungku dakwah lam sithon sigoe, han sép. Pakon? Seumbahyang tieb uroe wajéb. Seumbahyang siuroe simalam limong watée. Beuna dakwah lam gampông siuroe simalam limong watée sit. Artinya, jadikan perisai geutanyoe dalam gampông. Kalian para pemuda yang sudah usia remaja, wahai anak-anak muda, ajaklah adikmu yang masih remaja. Jadikan kalian sebagai putra-putri terbaik yang neubanggakan lé Rasulullah. Ad-dinu fi yadil fata. Artinya, jadikan kalian sebagai perisai awal bagi gampông. Jadilah kalian benteng akidah bagi masyarakat gampông geutanyoe. Kiban cara beujeuet keu benteng akidah? Peugöt beuet adoe meutuwah. Meunyoe teukeudi na watée lôn, insya Allah lôn jak siluweue peungeut. Pajan ka peugöt beuet aneuk muda. Tapi bék trok keunoe ureuëng tujoh droe. Nyang kuikat mandum kupeulheueh lam krueng. Kukubah ureuëng ipat saboh keucamatan, kuyak peugöt biasa na wakah keunoe tujoh droe keu gadeuh tamah MPP ndak. Trok keunoe pakam ensin. Nyan bék. Teukeudi meunyoe na watée nyoe ilôn hana lôn meujanji, artinya ci peugöt. Peugöt beuet. Keugiatan geutanyoe saboh. Beuet utama. Inti daripada pertemuan geutanyoe, kita terus menggalang dana. Nyoe lagée lôn, ilôn meunoe lôn peubuet Jeunieb. Kon Jeunieb tok, Jeunieb Raya lhée boh keucamatan. Nyang kamoe na beuet aneuk muda keucamatan, tieb buleuen kamoe na beuet. Mandum ketua pemuda berhak menyumbang seberapa yang mampu. Na celeng khusus. Nyang celeng nyan insya Allah bak 20 Syakban akan kamoe buka, kamoe kalon padub asoe ka na i dalam. Ho kamoe péng-péng nyan bak 27 Syakban ataupun 28 Syakban. Lagée nyang ka neudeungoe-deungoe, nyoe ka tajeuet peugah kareuna ka lheueh beujalan 2 thon. Nyoe kali nyoe insya Allah neumeudoa beuberhasil kamoe. Kamoe lakée doa bak ureuëng droeneuh ma, bak ureuëng droeneuh aba-aba, dan meunan cit bak para pemuda, berilah dukungan dan semangat. Insya Allah kali ini tahun yang ketiga. Kon 20, kon 14 droe aneuk yatim. Lhée boh keucamatan di Jeunieb, Peulimbang, Jeunieb, Pandrah, nyang ka teuhitong thon nyang ka u likot aneuk yatim piatu kamoe 1000 droe. Nyoe meutamah na. Meutamah na daripada 1000. Kamoe jok sie 1 kilo, breueh 10 kilo, breueh 5 kilo, seutrop dua boh, saka 1 kilo. Kamoe peugöt bajet untuk sidroe aneuk yatim paleng kureueng 300 ribée. Meunyoe awak nyoe 1000 droe, beuna péng i kamoe lam puasa, rab puasa beuna péng 300 juta. Mana péng nyan? Alhamdulillah. Nah. Padum boh peugöt proposal, meusikan that. Masa peusurat hana soe teuken. Pane cit péng, kamoe jak mita bak masyarakat. Kamoe trön lam gampông, maséng-maséng gampông itangani lé ketua pemuda droe maséng-maséng, izin daripada keuchik, arahan bak teungku imum, geubantu lé dusun, sepakat dalam siminggu kamoe trön lhée boh keucamatan, maséng-maséng tangani gampông droe, lakée breueh, lakée péng bak ureuëng gampông, dub nyang geujok, dub nan kamoe cok, nyang han sép, baru kamoe mita apa laén. Alhamdulillah, thon nyang ka u likot, peureulée breueh 5 ton, iteubiet breueh 3 ton siteungoh. 3 ton siteungoh iteubiet breueh, berarti payah bloe 1 ton siteungoh sagai. Hana that le. Meunan cit, na péng daripada masyarakat. Meunyoe tajok teungku le, le ureuëng matang ai Jeunieb. I kamoe Jeunieb, Jeunieb tok, hana si Jeunieb lhée boh keucamatan. Jeunieb mantong nyang wajéb meumilih thon nyang ka u likot 18 ribée droe ureuëng. 18 ribèe. Droe bèk le-le geubi, sidroe ureueng geubi 10 ribèe. 10 ribèe takali 18 ribèe, jeuet keu péng 180 juta, Teungku. Ka le kah? Padahai 10 ribèe teupo sagai, lôn 10 ribèe, droen 10 ribèe. Man ék mungken dub-dub noe gagah ureueng hana péng 10 ribèe lam kèh. Peue sit udép inoe lam kana éh lam poh sirai keudeh. Kuto gampông-gampông, suma donya-donya. Hai 10 ribèe hana péng sajan, peue ureueng. Meuglam pih lawét nyoe kana yum nyoe. Ureueng teuh. Meunyoe bit hana péng 10 ribèe ci lakèe mutang bak ureueng. Meunyoe hai bi peuduek KTP. Bit hai peucaya, peubuet si inoe lah. 10 ribèe lakèe mutang péng hai bi ngu. Berarti ka hana boh, hana iboh yum, tanyoe hana ibi na lé ureueng. 10 ribèe na péng bak ureueng ngu. Ureueng inong geujok 10 ribèe, ureueng agam jok 10 ribèe. Kumpul bersama. Meunyoe 18 ribèe droe ureueng, na péng Teungku 180 juta. Idroe ku cukup bagah lé nyoe kali-kali péng gob ku budak ku bagah hana bah lé péng droe ku. Ha, 10 ribèe kali 18 ribèe. Ya hana keu péng ku. Nyan sayang bak takali ka mudah. 10 ribèe kali 18 ribèe. Jeuet keu péng 180 juta. Até tapareksa 18 ribèe tan. Pakon hana soe bi. Lakèe bak ureueng jih geupeugah singoh, peugah bak ureueng jih geupeugah lusa, peugah lé ureueng jih ka lheueh uroe raya. Maka ini penyakit besar. Maka dalam hal nyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neutekankan bak geutanyoe, "Wahai orang Islam, wahai umat lôn, beutateupeue lé gata mandum, beutateupeue lé geutanyoe mandum," Nabi neupeugah, "Man la yarham la yurham." Orang yang tak sayang kepada orang lain, maka orang itu tak disayangi Allah. Watèe trok ureueng mita seudeukah ukeue geutanyoe, geubi saleuem, "Assalamualaikum." Tajaweueb, "Alaikumsalam." Geukheun lé ureueng ban trok, "Teungku neubi seudeukah bacut." Tajaweueb lé geutanyoe, "Lakèe meu'ah, Teungku hana péng bicah." Neujak ho laén ilèe, eunteuk neuriwang balek. Nyan Teungku, Allah geuyue peugah bak Nabi Muhammad, "Hamba nyang hana sayang keu hamba Lôn, manusia nyang hana sayang keupada hamba Lôn, maka Lôn kukoh gaséh sayang keupada hamba nyan." Lôn meuseue. Neubeudôh ureueng droeneuh sidroe neulakèe péng bak lôn. "Abiya, peue? Neubi péng 50 ribèe. Kupeue?" Breueh hana i rumoh, ka na tôh. Sabab tanyoe meunyo hana peureulèe han talakèe bak gob. Nyan berarti tameulakèe nyan ka santeng habéh, ka meunan. Na maruah tanyoe, na peurasaan. Jiôh-jiôh neuteubiet, ka lheueh neupeugét peutimbangan cukup phét ka neupeugét peutimbangan. Nyan bak neulom-lom bèk lam kawan ramé, sabab bèk jiteupeue lé ureueng droeneuh ka neumeulakèe bak gob. Nyan neupreh pajan seungue hana ureueng, neujak meurumpok ngon lôn. Neulom pajan hana ureueng, nyoe keu cuntoh. Paih meurumpok ngon lôn. Kadang-kadang siuroe rumoh lôn neujak. "Abiya, nyoe kujak bak droeneuh. Malèe-malèe aku ka meunan tanyoe biasa tapeugah. Peue na?" Neubi péng 50 ribèe. Kupeue? Breueh hana i rumoh. Nyoe ka dari bunoe cot uroe, mak aneuk miet hana itagun bu. Ilôn kudeungoe tadron peugah. Kon keu-keu dilèe. Breueh hana, minyeuk kompor bitan. Aneuk miet ka lhèe uroe deumam. Reuncana lôn keuneuk jak bloe ubat bak apotek. Neubi lôn meuutang péng 50 ribèe, kon lakèe meuutang. Lôn kheun ilôn, "Oh ma, péng na, cuman meunyoe dub nan hanjeuet lôn jok." Pakon? Na peureulèe lôn keuneuk jak bloe ubat seumprot. Ilôn ubat seumprot peureulèe, idroeneuh nyawöng aneuk neudeuk. Keusimpulan hana kubi. Teukeudi lôn jok 10 ribèe. Droeneuh kareuna ureueng putôh neuteurimong 10 ribèe nyan. Tapi até droeneuh nyan lam até neuroh neupeugah sira neuwoe, ka jeuet meunan lôn lakèe idin. Nyan teukeudi hana, meunyoe dub noe nyang na, alhamdulillah ka jeuet sikana 10 ribèe. Nyan lam até droeneuh meurepet. Neuhôi Allah Taala sabe-sabe, "Ya Allah, pakon lagèe nyoe naseb lôn, ya Allah. Bak soe lôn jak lom, ya Allah. Neupeuleumah jalan keu lôn, ya Allah. Aneuk lôn bèk sampai brat, hai lôn peuubat, ya Allah. Meunyoe dub noe sakét mantong hana ngon lôn bloe ubat, aneuk lôn nyang laén, ya Allah, bèk neupeudeuh. Ya Allah, neusayang keu lôn." Nyan óh watèe droeneuh neumarit lagèe meunan, malaikat i langèt Meu'a keumoe. Sumpah serapah, artinya marahnya malaikat tercurahkan kepada lôn. Rasulullah sendiri marah keu lôn. Sampai dudoe pun peugah karena brat that masalah. "Man la yarham la yurham." Lôn uroe nyoe hana kusayang keu droeneuh, kan? Sidroe lôn nyang hana sayang keu droeneuh. Neubeudôh droeneuh, neujak bak ureuëng laén. Karena péng barô na 10 ribée peureulée 50, nyan 50 ka neucutiet-cutiet, beusét, seubeutôi jih han sét. Peue péng 50 ribée uroe nyoe? Neubeudôh neujak bak ureuëng laén, ataupun ikhiran lé ureuëng laén. Droen dalam keadaan termenung, droen dalam keadaan hana bergairah, karena aneuëk neusakét breueh tani rumoh. Itanyong lé ureuëng laén, ataupun geutanyong lé Teungku Keuchik. Peue droeneuh? Teutahu-tahu that. Lagée na masalah ko? Hana, Keuchik. Nyoe lôn keuchik droeneuh peugah. Peue teuma na masalah? Keu jeuet lôn teupeue. Meunyoe jeuet lôn peuglah, lôn peuglah. Meunyoe hana tamita cara, geusok Teungku Keuchik meuteumé nyang droe bandua baloh na kubi. Neujak teuh bak keuchik. Keuchik ureuëng leumoh até meunan bang geungieng meuteumé lagée nyan ka geumari meunan. Ah, watée ka geumari, neukheun lé droeneuh. Meunoe Keuchik. Teubeutôi jih lôn kan. Hai nyoe kan tanyong nam deh, kujeuet peugah malée buet hantom ilôn meunoe-meunoe. Ilôn peureulée péng 50 ribée. Man, lôn jak keudeh bak Abia nyang na geubi 10 ribée, geupeugah péng na. Tapi bak gobnyan uroe nyoe leubeh peunteng baja padé ngon péng 10.000, ngon péng 50 ribée. Ka lôn peugah aneuëk lôn sakét, lôn keuneuk jak bloe ubat, lôn mutang. Lôn lakée mutang, 10 ribée geubi. Meunyoe nyan, hana bubuih. Nyoe pat na péng bak lôn, cok. Nyoe hana lôn utang, lôn bi. Cok péng, cok aneuëk miet mé rumoh sakét bék reumpok brat, nyang leubeh neubloe ju putra nyang mungken. Geujok lé keuchik, kon peuet bloe, seureutoh. Man le that nyoe, hana pun pakék ju, hana masalah. Lôn nyang hana sayang keu droeneuh. Meuribée droe ureuëng di luwa rumoh lôn jisayang keu droeneuh. Teutapi lôn kupreh beuh lagée nyoe dalam janji, "Man la yarham la yurham." Hari ini saya telah tidak sayang kepada seorang hamba Allah. Padahai ureuëng nyan geujak dalam takdir Allah. Allah Taala dalam keuyakinan gobnyan geupeuleumah rumoh lôn. Allah Taala bak até gobnyan geupeuyakin lé, geuteukeudi lé Allah keu ureuëng droen nyang ka neujak bak lôn, memang bak lôn nyang deuh. Sigoe neujak bak lôn, lôn peukeucewa droen. Berarti lôn hana lôn boh yub. Pilihan Allah. Allah Taala padahai geuneuk sayang keu lôn. Hai até lôn meuseudeukah, nyan Allah Taala sayang keu lôn. Kupeukriet droe keuh han kubi. Geupeugah lé Allah, "Kapreh." Sampai ngon maté kah hana lé soe sayang keu kah. Nyang keujeuet biasa teungku, ureuëng bangkrot meunyoe-nyoe labée. Ureuëng kaya kriet até bangkrot, ireumpok deuk hana soe teumanyong. Meuhana soe peutaba, meusibak bak tubée. Nyan ban geupeugah lé ureuëng tuha baroe jih. Maka, bék tameuayam deungon Allah. Rasulullah ka lheueh neutekankan, Islam bangkit karena kasih sayang. Sosial antar sesama adalah dakwah daripada Rasulullah. Agama Islam kuat karena göt hubungan antar sesama. Saling bela membela, bantu membantu. Bahkan dalam Islam, iman paling tinggi dalam bidang kasih sayang geuboh nan dengan isar. Apa itu isar? Mendahulukan kepentingan orang lain daripada kepentingan pribadi. Geutanyoe droe teupeureulee, teutapi dalam pikeran geutanyoe, ureuëng laén leubeh peureulée bak geutanyoe. Aneuëk geutanyoe peureulée bajée, aneuëk yatim teungku tanyoe yakin, aneuëk yatim leubeh bat peureulée. Aneuëk tanyoe hana bajée, mantong na geutanyoe ayah ngon ma. Aneuëk yatim hana bajée, bajée itan ayah ka hana lé. Siapa yang lebih penting? Geutanyoe trok pikeran teukeunong. Ladôm-ladôm siap lakoe han siap peurumoh. Ladôm-ladôm siap peurumoh han siap aneuëk. Ladôm-ladôm siap ma siap yah, hana siap keuluwarga. Watée taneuk cok keusimpulan taneuk meuseudeukah, ditantang tanyoe lé keuluwarga. Maka Allah neugambarkan dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Lagée bak surat Al-Munafiqun neupeugah lé Allah. Wahai orang yang beriman, jangan engkau dihalang-halangi oleh anak, istri, keluarga, dan hartamu untuk mengingat Allah. Wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Meunyoe gata talo ngon aneuk, nyoe geukheun ilée keu ayah. La tulhikum, maksudnya ureuëng agam peumimpin keuluwarga. Hai ureuëng agam, gunci syeuruga, gunci neuraka bak gata. Bak gata kheueh lôn pulang gunci syeuruga keu gata dan keu aneuk peurumoh gata. Bak gata juga lôn pulang gunci neuraka dan aneuk keuluwarga gata. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Hai lakoe, bék kajaga droe kheueh. Hai lakoe, kajaga droe, kajaga peurumoh dan aneuk droe bék rhot dalam neuraka. Nyan meunan peurintah Allah. Kiban cara bék rhot lam neuraka? Jangan terlena dengan permainan dunia. Pakon sampai terlena? Nabi ka lheueh neupeugah, di saat donya ka lagée nyoe, artinya ujong masa, banyak lelaki terkalahkan karena permintaan keluarga. Di atas ma la yastati', permintaan keluarga terlalu besar. Demi untuk menyenangi, demi untuk tapeutimang aneuk peurumoh dan keluarga. Akhirnya banyak lelaki, nyoe lagée nyang ka keujadian, nyoe ka lheueh geupeugah Rasulullah padahai. Tanyoe hana teuingat beuet ataupun tanyoe hana teuingat. Ataupun pura-pura hana teuingat. Adakala gadôh tapeugah-peugah, alah bah desya ilée singoh tatobat. Banyak orang lelaki terkalahkan Islamnya. Artinya Islam bak geutanyoe han berfungsi. Huköm nyang ka geutanyoe teupeue talo. Talo keubeunaran, meunang keujahatan. Disebabkan kenapa? Olah aneuk dan keluarga. Olah oleh jabatan dan harta dunia. Le kalah. Lé peurumoh ikarat lakoe iyue peuleueh rumoh. Péng teungku ubé-bé paih. Nyang seb tapeugöt rumoh dua boh kama ataupun lhée boh kama. Ila peurumoh tanyoe iyue tamah kama, iyue tamah nyoe, iyue tamah jih. Han seb péng ikheun lé peurumoh. Meulimpah bangai droen jeuet keu lakoe. Lagée kon agam, pikeran siteungoh bencong. Nyai pudrop tho teuka meukawen ureuëng nyan. Miana meunan keujadian, pat yum peulami ku. Hai memang meunan. Iji meunyoe teuneuk turi ureuëng kan, até kapah teungoh até ka meurapat. Meunyoe teungoh meuturi-turi, teungoh tunangan, nyan mandua gon. Peugah haba ulôn tuan, calon linto barô göt, calon dara barô göt. Pakon? Gohlom deuh lahé göt. Dan gohlom deuh lahé brôk. Pajan tateupeue peurumoh tanyoe hana göt, pajan tateupeue lakoe tanyoe hana göt, nyan keuh lheueh akad nikah. Nyan lheueh akad nikah ka deuh. Teukeudi na ureuëng inong geukheun keu lakoe, sikrek nyang cukup sakét. Bang, barô sikrek geukheun beuh, siribée krek treuk gohlom geupeuteubiet. Sabab lidah hai hana itu'oh peugah meunyo ata hana lam até. Nyan ata nyang iteubiet lam até, ata ipeuteubiet lé babah, mandum ata nyang na lam até. Nyan keuh jeuet Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, bék kameungon beurangkali ureuëng, ka ngieng ureuëng nyang até peugah haba nyan, bék teupeh peurasaan keuh. Kalau ada manusia, kalau ada sahabatmu yang menyakiti dirimu dengan lidahnya, ingat, geupeugah lé Allah, hanya satu ucapan yang dia keluarkan. Terlalu banyak perkataan yang masih terpendam dalam hatinya yang lebih sakit daripada yang ka tadeungoe uroe nyoe. Peurumoh ikheun keu lakoe. Boh ka pat tacok teuma péng lom. Ha. Lagée hana pikeran droeneuh nyoe duek noe maju rata sagoe na péng. Pakon, pat péng. Hai buku pat péng. Kuat intan nyoe, ka buta droeneuh. Kita nyang lé bak ureuëng rumoh jih bak geucok ureuëng. Kai peuleumah bank peuet nam. Bank peuet tujoh. Peue bank nyan? Bank meusambong-sambong habéh-habéh. Ka cok bank riba. Pakon? Peurumoh, iyue peuleueh rumoh. Bak iyue keu peurumoh, lom lam neuraka. Geupeugah lé Allah, "Soe ka patéh, peue ka patéh lôn, peue ka patéh jih." Tapi tanyoe meunoe bak sayang keu aneuk, sayang keu keuluwarga, ka keuh rhot lam desya. Meunoe keujadian. Nyoe akhé donya Nabi neupeugah. Óh lheueh nyan di aneuk iyue bloe honda barô. Tanyoe nyang ék tabloe honda siteungoh barô. Aneuk hai tueng. Ipeugah meunyoe neubloe honda nyan kuteup. Beudôh geutanyoe nyang mutang, ka desya lom. Artinya tamutang deungon janji tabayeue leubeh. Lé ma geutanyoe pih laén lom nyan. Ka geuyue bloe silop jingklot, umu 17. Geupeugah geuh nyang na mangat keuneuk jak bak ureueng meukawen, keuneuk intat cucoe, ka meunoe, ka meudeh. Ka geubloe luweue legging, umu 79. Nyan ureueng-ureueng tuha, ureueng tuha don pikeran lagèe nyoe. Hana geuthèe droe keu 74 ka umu geuh. Mantong geulikak-likak bak jalan. Ya hireuen peue droe mantong geutu'oh sôk silop jingklot nyan. Itanyoe agam hana tatu'oh jak, itanyoe mantong jeuet geuplueng. Memang lahé geusang ateueh silop jingklot. Kan hanjeuet kujeuet. Bèk meunan-meunan that lah. Na ureueng teungku kalah ngon tanyoe. Itanyoe bak peureulèe keu pèng bacut treuk. Keuneulheueh buet, pajoh ata hareuem 1000 untuk meurumpok ata haleue 1 miliar. Artinya tasogok. Meunyoe teukeudi tatem tiek modal dubnoe, tatem peugöt dubnoe, nyan iteubiet dub déh. Nyata iteubiet dub déh nyan hasil murni. Tetapi untuk na ata haleue 1 miliar, payah pajoh ata hareuem ilèe 100.000. Nyoe lagèe nyoe, teungku ka lheueh geugamba lé Rasulullah. Bèk roh geutanyoe, peue lom nyoe akhé donya. Lé kaphé teungku buet jih uroe nyoe dipeuriba-riba pèng. Ijih icupu ata nyan. Meunyoe droe jih ka hana nyang gab na. I kaphé-kaphé, lam kawan ureueng kaphé ka na ureueng murtad dub. Nyan ureueng-ureueng nyang ka geuteubiet daripada Islam. Ureueng nyoe keuh nyang buka rahasia. Meunyoe peureulèe ka reuloh ureueng Islam, ka bi pèng simpan pinjam. Nyan dalam Islam pèng nyan hanjeuet pajoh. Hareuem. Meunyoe ka geupajoh pèng nyan, ureueng nyan pasti geudong rot geutanyoe ngon treuk. Nyan na ureueng buka rahasia, na pengkhianat. Nyoe nyang ka teujadi, meunyoe kon na ci pareksa, pareksa keumbali lé bèk bagaih dan peusalah. Maka Allah Taala neupeugah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Karena aneuk, karena peurumoh, karena harta, tanyoe hana tarumpok ibadat. Sehingga kita lebih takut lagèe tapeugah bunoe terhadap cobaan Allah yang memang cobaan nyoe pura-pura dibandingkan dengan cobaan yang sebenarnya. Virus yang terjadi uroe nyoe, Rasulullah ka lheueh neukalon bak malam Isra dan Mi'raj, Jibril telah menggambarkan. Dan Rasulullah juga ka lheueh neupeugah, kon sigoe teungku terjadi peunyakét lagèe meunoe. Ureueng jameun watèe keunong peunyakét taun, peue keu bak ureueng ataupun bak manok, geujak kheun kulja padahai. Nyang uroe nyoe pakon hana leumah ide jak kheun kulja balek. Keu corona ya. Tapeugah nyan peunyakét taun hana ubat. Pakon ilèe geubri corona nyan lé Allah, ramé that ureueng teukabô lam donya nyoe. Geuseutôp lé Allah. Maka beutatusawa, sawa Allah, sawa Allah. Kalau Allah telah mentakdirkan sesuatu, tak usah besar. Virus, yang namanya virus ya tak hana deuh mu. Pakon ikheun virus, bakteri yang tidak nampak dengan secanggih alat apapun. Sampai dengan hari ini, corona dari phon trok, entah ngon malam nyoe, gohlom terdeteksi kiban bentuk. Horot itamong, dari pat jeuet, hana meuteumé. Kenapa? Allah mengatakan, "Hai manusia, bèk kureueng aja kah, na lôn mantong." Bèk kapeubuet ikah sang-sang hana ku-eu lé lôn, kapeulikot lôn, kaduek lam donya lôn, kapajoh ata lôn, kalawan lôn, geupeugah lé Allah. Kureueng aja kah. Geuseutôp ureueng uroe nyoe, geupeuyö ureueng lé Allah Taala kon ngon maoh. Ngon taun. Itanyoe ureueng Aceh keu maoh, ya, kan? Tapi maoh nyan hana meuninggai-meuninggai ureueng. Nyang ka jeuet maoh sehat atau ureueng Aceh mandum göt, trok maoh göt. Cara geupeuteungeut aneuk lé ureueng jameun geupeugah hana maoh, padahai kon, panyöt hana minyeuk. Geupeungeut teubacut, ban geupeugah maoh, ikat jamok hana tau jeuet boh lé. Teungeut laju. Bak yo teuka maoh, kiban hi maoh, ureueng peugah na maoh, geutanyoe titai nyan. Katanyong bak ureueng, kiban lé maoh. Pokok jih na, kiban maoh nyan. Hai geupeugah lé ureueng jih na. Hana geutanyoe. Makna maoh peue dra? Na tapi hana deuh. Corona nyan nangku hana deuh tapi na. Bèk ôk lah. Kekuatan teknologi yang begitu kuat, begitu, begitu sempurna. Uroe nyoe teungku mandum rumpok. Nyang gura corona meutuwah nyoe hai teumé lé satelit. Hai rumpok biasa tanyoe teumé mandum, awak nyan kali pareksa alat, kali peugah meunoe, peugah meudeh. Hai trok bak ureueng lam donya nyoe na tinggai teuh uroe nyan, ureueng silap ipai. Ipeugah pesawat anti kiamat. Ipeugah kiamat 2012, kata nyedeh, meuninggai jipot. Boh peue jak geureutak-geureutak Allah Taala nyan. Geubi bacut dan kon sigoe nangku, 2012 na lom. 2012 uroe nyan na sikeuneuk. Teutapi hana seuparah, hana yo ureuëng lagée yo uroe nyoe. Watée keunong di Yunani, na virus. Neuci kalon seujarah virus dunia. Meunyoe lam kitab geukheun taun. Meunyoe dalam kitab, dalam hadis Rasulullah geukheun taun. Keujadian peunyakét taun adak bak masa Rasulullah jameun ka lheueh na. Bak masa sahabat na. Dalam seujarah teujawab, untuk poh virus corona, sahabat tukang poh. Corona jameun. Meunyoe keu ureuëng jameun teuma meunan. Ata jameun baroe jih nyan ban keunong parah. Meunyoe keu ureuëng jameun purée nyang u. Ureuëng jameun até gak kheun-kheun konja lam gampông. Nyan jameun asai ka keunong peunyakét, asai ka keunong peunyakét taun manoe, nyan hana treb ka ciret ureuëng. Mutah ciret, nyan asai ka mutah ciret, i meuseujid, i meulasah, ka lheueh meugreb. Sampai ngon Isya. Wa konja, salah geukheun, tapi yo cit. Paki meunyoe beutôi. Hai wa konja geukheun, meunan tameuh hana salah lom. Yakin geuh that-that lé ureuëng kheun. Cok suwa saboh sapo, wét rata jurông, pat nyang treb-treb hi na taun nyang inan geudong. Pat teuma biasa na taun, bak ureuëng hana jak-jak u meulasah, nyang keuinan pun itu binaun. Pun hi. Hai siganya ureuëng peurasa taun. Teungku imum nyang ka teugeuteubiet masjid ka teutuha ka mé sulôh. Nyoe jurông toh raja. Geutôi lé ureuëng jurông jih, pakon sang na inong dua boh. Mah hana peugah-peugah bék karu. Nyan lé ureuëng nyang na lam rumoh juga geuteubiet. Geujak gabong. Pakon? Sabab nyan teuka meuhana geuteubiet, kok iploh rumoh nyan mandum. Padahai lam rumoh nyan mandum ni. Nyang geukheun kan, teugeukheun lé ureuëng nyan, "Wa konja alhaqu." Hana kutune kiraah. Meunan cara geukheun, iplueng taun. Meunyo takheun beutôi ngku, nyan brat lom iplueng. Tapi, ureuëng hana yakin. Kana teutakét igoe teuh rajah ataupun na aneuk miet keu sawan-sawan nanti tarajah, teugeukheun lé, teugeukheun ayat kursi lé ureuëng meurajah. Yo, yo galak teuma tadeungoe. Até takheun lé geutanyoe dari su'um jeuet keu seuteng. Padahai nyoe roh takheun. Maka geutanyoe hana makrifat. Rupanya keuyakinan uroe nyoe nyang peureulée. Nyang paleng dibutuhkan adalah yakin bak Allah. Ureuëng jameun awai ureuëng ka keunong geulunti, cok, punai jiboh. Nge, cok nge bak dapu, dam peulikot moh, beumeucéh boh jeuet dam pindoran, nyan beulikot moh ti. Geuteu'oh keudroe geuh. Geupeuduek nyan na sab nyan na peue kheun nge nyang tageumagun tukok-tukok kayée-kayée, ya. Geucok geutanyoe nyang keunong geulunti bak meuta, padahai kon nyan bakteri. Karena hana meunoe meudeh that na ureuëng peugah kan kacok nge ka pupo kajok pulang keudeh keu Teungku Beurandeh. Teungku Beurandeh nyan bidan taturi. Idroe ku bui-bui ku patéh, berarti geulunti nyan Teungku Beurandeh. Nyoe nyang raya-raya akhé mandum na keunong. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, tujoh. Hana bid'ah-bid'ah, ha. Adak bid'ah pih kheun cit, mata ka sakét that. Sabab bid'ah nyan ilap-lap bu. Até ka meukarat hana bid'ah. Geukheun lé ureuëng tuha nyang tukang peusa dua, "Oh, Teungku Beurandeh, ka lheueh neujak siat ka jeuet, cok pulang." Mak geupo blah deh pageue. Geutanyong bak geutanyoe nyang keunong geulunti, kiban. Na meuhi mangat bacut. Nyan tapeugah. Oh, karab puléh. Padahai kon, bunoe asab bak mata teupeu han peudeh. Watée ka iminah asab ka meuhi gleh bacut. Bak yakin puléh ka puléh. Nyan di ureuëng awai. Keunong barat icak, sép mai geupeusa dua ngon iku seudok. Nyoe uroe nyoe tho keuneuk theun lah. Na aneuk miet barat icak, ah. Geuaweuek jiboh. Aweuek brok. Nyang geuwot buah ngon geutu'uem. Pat keunong geukheun. Nyang inong. Tilak luweue geupeugah. Beudôh tanyong tilak luweue. Meuasab, peue kheun, geuaweuek meuasab. Peuduek aju. Meunan teuh lé. Memang gata lam trok. Pak, geupéh, puléh ju. Ureueng awai. Peue mayang ngon ureueng jameun. Nan rayeuk aneuk manyak lawét nyoe le that kuah peugah. I ureueng jameun dumpeue jeuet keu ubat. Ureueng keunong peunyakét purée hana geuteupeue boh, ék manok cirét ba itôh geuboh. Puléh cit. Yang penting yakin. Kenapa keyakinan itu tak ada sekarang? Pakon uroe nyoe geutanyoe terlalu resah, gundah. Peue óh watée ka han tateubiet u luwa, corona nyan hai teupat rumoh nyan. Kadang sikai crup ijum ranjang ku. Nyang cukôp susah teuh, ipreh bajan tawoe, ineuk peukeunong man saboh rumoh. Man 14 uroe, 14 malam taéh dalam. Trok 14 uroe, meunujoh teuk mandum. Nyoe ka kumaha lé. Mungkin bancara, bék that tapeureumeun ata nyan. Tawakal. Barô jih dalam sejarah, nyan tapeugah teungku jai that. Tapeugah nyang saboh mantong. Watée jameun di nanggroe Syam keunong virus, keunong virus taun. Ureueng keunong beulicuh-beulicuh, meunyoe bak geutanyoe jameun putra geukheun ma. Am peunyakét raya-raya lagée campak, ah. Ah, nyan ban keunong mirah aju leumbam aju, oh, meukeulumbong ubé raya, beureutoh iteubiet darah. Darah ngon laneuh iteubiet. Cukôp jai meuninggai ureueng. Watée nyan para sahabat teungoh geujak taklukkan nanggroe Syam daripada peunjajahan nanggroe Rom, nanggroe Romawi. Nyang jeuet keu panglima prang watée nyan ureueng hebat-hebat. Abu Ubaidah. Oleh nyan, nyang jeuet keu panglima prang bak watée nyan Mu'ad bin Jabal. Ureueng hebat-hebat. Nyang jeuet keu teuntra, Amru bin As. Nyan Amru bin As sidroe gobnyan lagée siribée droe ureueng laén meunan keukuatan. Nyang peugah Saidina Umar. Na orang-orang kuat dalam Islam. Tapi hana karu-karu ureueng nyoe. Jadi Saidina Umar selaku khalifah, beudôh Saidina Umar geujak kontrol teuntra. Karena ka trok beurita keudeh u Madinah, ramé teuntra, ramé ureueng Islam nyang ka syahid. Pakon syahid? Keunong peunyakét tu. Keunong peunyakét nyang keunong peunyakét kolera nyang beukah-beukah atau meuninggai. Maka óh watée Saidina Umar ka geumé rombongan meulimpah jai, trok bak peubatasan, gohlom trok keunan nanggroe Syam, mantong bak peubatasan. Di nyan ata lalu. Pudana ni. Baghlah. Watée ka trok keunan, beudôh teuntra-teuntra nyoe teubiet. Teuntra-teuntra nanggroe Syam teubiet jak seutôp, pokok jak meureumpok ngon Saidina Umar. Neutanyong lé Saidina Umar, "Nyoe lôn jak keunoe, lôn jak teumanyong, kiban keuadaan?" Neujaweueb lé ureueng, "Meunoe, Khalifah. Hai lagée nyang ka neungieng lé droeneuh, ramé that ka ureueng nyoe nyang ka abéh sakét dan ramé syedara geutanyoe nyang ka syahid." Dudoe geutanyong lé ureueng laén, geutanyong bak panglima. Lé Saidina Umar. Meunyoe meunurot droeneuh Abu Ubaidah pakriban? Peue tateubiet keudeh? Geujaweueb lé Abu Ubaidah, "Bék tateubiet." Pakon bék tateubiet? Lôn jak keunoe seubeunarnya kon ngon ureueng droe lôn musyawarah. Kon ngon droeneuh sidroe, teutapi ramé-ramé. Ci jak kalon ureueng Muhajirin that keunoe. Jak hôi trok ureueng Meukah nyang baru jih hijrah keudeh u Madinah, karena ureueng nyan juga teungoh dalam muprang. Teuntra-teuntra teubiet. Na nyang peugah pakat teubiet, na nyang peugah meunetap di nanggroe Syam. Apapun yang terjadi, kita hadapi bersama. Apapun yang terjadi, berarti resiko saban-saban taterima. Óh watée dudoe, geujak ngieng ureueng Ansar. Lé ureueng Ansar juga lagée nyan geupeugah. Óh lheueh nyan jak kalon teuntra nyang geukheun teuntra Fathul Makki. Watée Nabi ka beureh mandum, keunan treun ayat, "Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba." Nyan ayat nyan geupeutreun Memang khusus uroe takluk kota Mekah. Nabi jak ikeue, sahabat jak ilikot, peudeueng bak keuieng, lumbeng bak jaroe, panah bak bahu. Yang hebat, satu panah pun tak pernah keluar daripada busurnya. Yang paling hebat, satu pedang pun tak pernah keluar daripada sarungnya. Yang paling hebat, satu tombak pun tak pernah terbang menembus dada musuh-musuh Allah. Padahai awak Mekah nyan awak picrok Nabi, awak picrok sahabat. Watée Nabi ka neutamong u Mekah, peureute Abu Lahab, ureuëng-ureuëng laén dum musoh-musoh Islam, plueng. Awak picrok Nabi plueng mandum. Geupeutamong teuntra lé Rasulullah 10 ribée droe. Peue di 10 ribée droe teuntra, jai that. Putéh sipanjang jalan. Cukup gagah-gagah ureuëng Islam. Iplueng awak Mekah, neupeugah lé Rasulullah, "Bék plueng. Kamoe uroe nyoe meujak keunoe, kon kamoe nyang muprang. Kamoe muwoe keunoe uroe nyoe, kamoe nyang saweue ureuëng droeneuh. Ureuëng droeneuh adalah saudara kamoe. Ureuëng droeneuh adalah keuluwarga kamoe. Mekah nyoe adalah teumpat kamoe. Sama-sama geutanyoe uroe nyoe tameujroh-jroh dalam dunia nyoe." Nyan neupeugah lé Rasulullah. Watée Nabi ka neupeugah lagée meunan, iteubiet ureuëng lam rumoh, jak jok droe mandum bak Rasulullah untuk mengucap dua kalimah syahadat. Padahal hari itu tidak ada tetesan darah. Meusaboh darah teungku hana rhot ateueh tanoh. Meusaboh titik darah hana rhot ateueh bumoe. Kenapa? "Iza jaa nasrullahi wal fath." Apabila telah datang pertolongan Allah, maka kemenangan segera tiba. Pajan nyatanya? Hai watée ka geujok lé Allah. Mami ka geujok lé Allah Taala pakriban? "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja." Tanyoe uroe nyoe walaupun hana sama lagée nyan. Cara bacut-bacut taho tu. Nyoe uroe nyoe tapakat ureuëng hana tho tem jak ka meunan. Nyan teutalakée péng keu aneuk yatim bunoe uroe kan. Ya, ya galak baju. Sang ijok sang han, sang ijok sang han. Hana peue-peue. Kenapa? Pertolongan Allah belum sempurna. Tanyoe baru tamulai. Teuma pakriban hi? Na ayat ikeue nyan nunggu. "Iza jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, innahu kana tawwaba." Nyoe tanyoe-tanyoe nyang ka meusapat malam nyoe, fasabbih, bertasbihlah kepada Allah, baca sebanyak-banyaknya. Nyoe rahmat Allah Taala geujok geutanyoe. Subhanallah, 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 subhanallah. Artinya, lheueh taibadat baca, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Beujai. Wastaghfirhu. Tanyoe na salah, Bu. Nan tukon teupakat ureuëng hai tem. Tanyoe pih raya that salah meunteuek. Kiban cit lakée amphon. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, lôn rayeuk that salah ngon Droe, ya Allah. Neupeuamphon desya keuluwarga lôn, lôn le that salah ngon keuluwarga Droe. Lôn le that salah ngon Droe, ya Allah. Le that salah keuluwarga lôn, ya Allah. Teruslah beristighfar. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, innahu kana tawwaba. Teruslah dalam taubat. Meunyoe tanyoe ka beutôi tataubat, istighfar uroe malam tabaca, astaghfirullah ka meuribée bak lidah, dan ka basah lidah geutanyoe deungon astaghfirullah, dan darah geutanyoe ka seuuem ngon sabab ditasbeh, ditahlil, ditahmid, meumuja Allah dan mentauhidkan Allah. Di saat lagée nyoe kheueh, maka pertolongan Allah Taala trok. Nyan hana payah tapakat teungku ureuëng, jak peutaba péng. Hana patéh, berarti droe hana patéh keujadian nyoe. Taci peubuet ilée, bék gusar, bék goyang, bék bangkat tapakat lé geutanyoe hai tem kan, ukeue ka leumoh. Ayo keuneuk peugah bunoe nyoe raya ikeue buet. Nyoe malam nyoe meunan tajok ala kadar. Nyoe sama dengan pakat peugah si meugah. Pakat jok si meugah, bék treuk até lheueh acara nyoe, ka neumeuduek-duek balek singoh. Kiban masalah si meugah. Ha, tong fikir beurasa habéh amun babeh. Nyang berarti droe nyang brok akai. Kon gob hai bi, tanyoe mantong brok. Teruslah berusaha buat kebaikan. Meunyoe tanyoe mantong na salah, watée tapeugah bak ureuëng, beutôi tapeugah salah hai deungoe. Ék nyoe meunan, Bu? Nyoe. Na kitab bah. Bèk neupiké hana peungieng-ngieng keunan, kana tainoe nyoe. Meunyo tangieng inoe triblong u. Ha, ka lheueh takalon. Tapeugah treuk. Dan 'oh watée lôn peugah lagée meunoe kon ka lôn ka pasti that. Artinya kita berdoa, lôn meudoa, droeneuh meudoa, sama-sama geutanyoe berbuat, teruslah beribadah, teruslah bertobat, teruslah istighfar, supaya Allah Taala ngat geubri pertolongan kepada geutanyoe, insya Allah. Ka, 'oh watée nyan, mandum ureuëng geubri peundapat meunoe. Na nyang peugah meunoe, wahai khalifah, wahai Umar, na leubeh gét geutanyoe tateubiet ilée siat. Leubeh gét geukheun lé ureuëng laén, bék tateubiet. Lé Abu Ubaidah geupeugah, "Lôn hana lôn jak sahoe. Hana mungken lôn jak keubah teuntra lôn dalam keuadaan seukarat. Uroe nyoe dalam peuperangan nyoe lôn tanggong jaweueb. Saya tidak akan pernah lari daripada saf peperangan. Apapun yang terjadi." Geucuba lé Allah, jak muprang. 'Oh watée dudoe ka payah muprang ngon peunyakét. Awak Rom sikai peuluwang. Talo cukup jai keunong ureuëng. Rab 20 ribée droe teungku ureuëng nanggroe Syam meuninggai. Meunyoe dub nan meuninggai watée nyan, rab habéh ureuëng. Rab habéh ureuëng nanggroe Syam. 'Oh watée dudoe, kheun Abu Ubaidah, "Wahai Umar, leubeh gét bék tawoe lé. Hai ureuëng nyoe geupakat ngon trok Saidina Umar geutamong dalam nanggroe berarti nyoe seumangat ureuëng nyoe akan keumbali. Hai ngon trok Saidina Umar berarti na seumangat barô lah. Saidina Umar kan ya geumeuninggai. Nyoe teungoh geumusyawarah bék salah." 'Oh watée dudoe geutanyong lé Saidina Umar. Geuhôi treuk ureuëng sidroe sahabat, sahabat tuha. Neuci peugah bak lôn siat kiban keujadian jameun Rasulullah neutangani lé Rasulullah teuntang peunyakét wabah. Nyoe peunyakét lagée meunoe kiban cara geutangani. Geubaca treuk hadis. Neupeugah lé Rasulullah, "Kalau seandainya wabah telah terjadi dalam satu daerah, bagusnya nyang beutôi," neupeugah Nabi, "ureuëng nyang tinggai dalam gampông nyang ka keunong wabah, jangan keluar. Tetaplah dalam nanggroe nyan, memohonlah pertolongan Allah, bersabarlah terhadap cobaan. Meunyoe teukeudi ajal geutanyoe ngon sabab peunyakét lam gampông, Allah akan geubri pahala syahid karena kesabaran." Nyan arahan Rasulullah. Tanyoe bék susah-susah. Bék hana peue cam ka plueng keunoe plueng keudeh. Hana peue tajak jok ubat ngu. Tabeudôh tajak rumoh sakét, tapareksa droe siat. Keu lheueh buet lagée keujadian, na dalam saboh catatan, sidroe aulia Allah geujak dari nanggroe Yaman, geujak meuranto dalam perjalanan musafir, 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 peue kheun, musafir jiwa geuh. Geujak-jak keudroe bak jalan. Bak saboh uroe meureumpok deungon peunyakét. Peunyakét taun. Nyan ureuëng kacam-kacam deuh ngu. Nyan aulia-aulia Allah Taala deuh ngieng lagée tanyoe deuh burông. Na burông nyan, ho. Ko jih geupeugah lé ureuëng na iwoe u glam. Deh nyoe, ho. Nyan jén. Iblih. Maka lé aulia nyoe deuh ngieng taun teungoh ijak, ijak u Damaskus. Geuseutôb lé aulia Allah Taala, meukaleueng gobnyan bak jalan. Hai wabah, hai taun. Ho keuneuk jak, gabuek that gob. Iseuôt lé taun nyan, lé wabah nyan. Keuneuk jak u pulan. Peue buet keuh? Lôn na jatah i gampông jih 1000 droe. Nyang beutôi ka peugah? Beutôi. Mujak aju. Sabab adak geutham that hai peudeh cit. Ka geujak treuk. 'Oh watée lheueh ijak hana treb lam siklét siklam, lagée trok angén putéh, lagée trok angén boh asée, iseupôt dua geuthom ninggai peudeh woe. Nyang lagée nyoe hana tong lé cupo. Angén barô na inoe mantong. Na bacut. Hana maknanya? Ha. Na palaén. Na ilhok. Na ipai buju alua. Ha, that raya-raya geumeuratéb ureuëng. Ko ya geumeuninggai ureuëng. Nyang keuteungoh, nyang pai beuna angén tiep uroe. Ha, beuna lé gumpa meujanjian 15 minit sigoe beuna meugok-gok rumoh. Nyang peunoh teumeujid. Ka mangat meunan sabai tanyoe. I malaikat ka. Teukeung nyang geutanyoe gli-gli alam tu. Oh, wai neumaya nyoe kuseupôt keu keudeh tu. Hai até ka geumpa ka meuratéb deh. Asai ka susah ka teuingat keu Allah. Barô lhée gunca geubi padé. Ka hana payah seumayang lé. Nyoe modern-modern ku. Ha, si. Jadi, 'oh watée ka lagée nyan, 'oh watée naseuhat ka iwoe. Meurumpok lom ka nyan, ka nyang pih deungon gua meukaleueng nyan. Ka kawoe. Ka peungeut lom. Peue ka peungeut? Ka peugah bak lôn, ikah tu jatah 1000. Ma nyang meuninggai kan 1000 ka? Padum cit? 10.000 meuninggai, ka peugah 1000, maté meuninggai 10.000 ka. Ijaweueb lé tangon nyan. Ka nyang buet lôn 1000, nyang laén meuninggai bak idong-dong. Le meuninggai kan buet lôn. Pakon cit? Ngon yo keu lôn. Berarti meuninggai yo keu maop nyan teungku pih that. I matang gohlom keunong corona, tapi na ureuëng nyang ka jantongan ngon corona, mang keu mangat. Hana puléh tanyoe. Na meugah i Banda Aceh, na ureuëng ka keunong corona, padub umu 68. Hai, ureuëng 68 thon adak hana corona nyan, na corona droe geuh. Tamé u rumoh sakét gara-gara seungkak nafah. Cara tes corona theun nafah. 10 detik iyue theun. Ureuëng ka keunong peunyakét seunak, tayue peutheun nafah 10 minét, tak lama mati lah dia. Nyan hana payah peutheun nafah, nunggu sit meuninggai ngon tayue tanyoe. Jak rumoh sakét, jak sambông nafah, iyue peutheun lom, meuninggai ju. Meugah-meugah teuh corona, gohlom teuntée. Bék teukeujot-keujot, geutanyoe hana mampu kali latah. Ipeugah lé virus, ipeugah lé wabah nyan. Ha, 1000 nyang buet lôn. Ma nyang meuploh-ploh ribée meuninggai nyan, nyang buet soe? Nyan yo ingin ureuëng meuninggai, meuninggai jih. Jantongan. Nyang keujeuet beuseuhat jantong, beuleu tasbeh, beuleu rateb, bék tinggi. Bék keu maté yo, rateb tan. Nyan hana treb, hana panyang umu teuh. Adak panyang umu pih hana jeuet keu umu. Udeb meukeulheueh. Watée geumusyawarah Saidina Umar, deungon geukheun. Meunoe. Neupeugah lé salah sidroe sahabat, neupeugah lé Rasulullah, meunyoe teukeudi ka trok saboh wabah peunyakét lam saboh gampông, tanyoe nyang na lam gampông nyan bék teubiet. Beurtahan, beursabar. Insya Allah lakée peurtolongan Allah. Allah Taala akan neubri ubat bagi orang yang masih punya umurnya. Dan Allah Taala akan neupeugét sabab lé Allah. Nyang ka meuninggai beursabarlah, bék panik. Berdoalah bak Allah, bersabarlah, maka Allah Taala geubri pahala syahid. Meunan neupeugah lé Rasulullah. Dan himbauan nyang na bak Rasulullah, meuseu teukeudi lam gampông tanyoe, lam gampông tanyoe ka keunong peunyakét, lagée keunong peunyakét mutah ciret ureuëng nyang na. Ateueh jameun-jameun tanyoe keunong peunyakét mutah ciret. Nyan soe nyang mat, soe nyang jak, keunong ureuëng nyan. Memang virus. Itamong langsong jih. Ureuëng nyang hana keunong, nyang bak gampông geuhnyan hana keunong, nyan bék geutamong lam gampông nyan. Até lagée meunoe berarti tanyoe ka hana sosial kah? Tetapi kon menghindar. Ureuëng i luwa geukirém ubat, tapi bék meurumpok ngon ureuëng nyoe. Meunyoe cara lagée cara uroe nyoe, nyoe ka beutôi teungku, karantina. Berarti ureuëng lam rumoh bék teubiet, teuka meuninggai tapi ureuëng beujerat. Mama takubah di rumoh. Harôh ureuëng hai dan meunua bék meuninggai keuh. Ureuëng nyang i luwa bék tamong dalam, ureuëng dalam bék teubiet. Nyoe ka beutôi. Nyang gura teungku bak geutanyoe gura lom. I nanggroe laén hana jiteurimong lé ureuëng wisata-wisata. Bak nanggroe geutanyoe demi omset negara, yue tamong ju. Peunoh tauhid awak Indonesia. Krak tauhid. Bagian teh corona. Nyoe uroe nyoe kapré sikula. Lumpah teh. Ka hana empat dah. Bék meunan cit. Artinya biasa-biasa mantong. Maka geukheun lé Abu Ubaidah, "Wahai Umar, nyoe meunyoe taplueng geutanyoe bak keujadian nyoe, berarti tanyoe lari daripada takdir Allah." Karena Saidina Umar ka lheueh geudeungoe haba bunoe, ka aman Saidina Umar. Geujaweueb lé Saidina Umar bak Abu Ubaidah, "Meunoe mantong. Andai kata kita punya satu onta, droeneuh meuseu na unta na saboh." Jadi kiban mah, óh watée teungoh neujak-jak, unta droeneuh peureulée istirahat, ataupun droeneuh ka neupiôh hék, tajak ngon unta ataupun tajak ngon guda. Idroeneuh na guda na saboh. Óh watée droeneuh teungoh neujak, ka neupiôh. Óh watée neupiôh, meumeurumpok dalam poh. Na tanoh lapang, nyang blaih nan na naleueng, blaih noe hana naleueng. Droeneuh ateueh nama ureuëng po guda, nyan ho neuparoh unta droeneuh, neuparoh guda droeneuh. Peue neuparoh lam naleueng, peue neuparoh lam neubatée nyan. Geujaweueb lé Abu Ubaidah, "Hai taparoh bak naleueng lah." Nyan ngi. Na naleueng takeudi Allah, hana naleueng pih takeudi Allah. Meunyoe droe neucok unta neupeuleueh bak naleueng, berarti neuplueng bak takeudi hana naleueng. Takeudi neupeuleueh bak hana naleueng, berarti ka neuplueng bak takeudi meunaleueng. Man pakiban cit? Na arahan. Bahkan geupeugah lé Saidina Umar, bak watée nyan Saidina Umar memberi syarat, "Selamatkan ontamu. Jangan biarkan dia melemah, berilah makan untuknya." Arti jih, maka nyang leubeh gét lé geutanyoe santai mantong ngon masalah nyoe. Tawakal bak Allah, ibadat. Karena han keunong ngon ureuëng tueng seumayang. Tanyoe na seumayang sabe-sabe nyan han keunong. Jeuet teh, han keunong. Teuma na ureuëng meunoe geuteh, seumayang geutueng sabe-sabe, geuseumayang nyang tan, nyan teuh geujak-jak corona. Sabab geupeugah meunoe tueng seumayang, meutueng di seumayang sabe-sabe. Asai ka gadôh seumayang ka geujak, gak tueng seumayang u meuseujid, seumayang hana. Ho geujak, bék keunong corona geuh. Beuna seumayang. Óh lheueh nyan beu le tameuseudeukah, beu le istighfar, beu le tameuratéb. Beudôh Saidina Umar geubeudôh neuwoe. Karena lagée nyan keubijakan beudôh woe, nyang gohlom-gohlom keunong beudôh woe. Neumeudoa lé Saidina Umar kiban cara ubak seuleusai. Óh watée dudoe Saidina Umar neuklik, kon hana sayang keu sahabat. Teutapi ka lagée nyan aturan dan bahkan Rasulullah juga ka lheueh neupeugah dalam aturan nyan ka lheueh geupeurunoe lé Nabi. Óh watée dudoe meutamah weueh Rasul, bukon meutamah weueh Saidina Umar, Abu Ubaidah, sang panglima bijaksana, Mu'adz bin Jabal, orang yang dibanggakan oleh Rasulullah, ajal dengan corona di nanggroe Syam. Maka beralihlah kepemimpinan bak watée nyan kepada Amr bin As. Amr bin As, ayah geuhnyan. Lé Saidina Umar na pernah geudeungoe haba ayah geuhnyan. Peue? Lagée neupeugah bunoe, nyang i dalam bék teubiet, nyang i luwa bék tamong u dalam, bak peunyakét, ureuëng ka keunong peunyakét bék jak-jak, keunong gob. Ijih nyang peureulée untuk memutuskan mata rantai. Maka lé Amr bin As teuingat geuh ata haba ayah geuh jameun. Meugeujok keusimpulan. Kiban cok keusimpulan, hana peuluang. Prang teutap teujadi. Teutapi karena ka jeda keudroe gét lagée damé Aceh baroesa geuh. Kon gara-gara iteken MoU trok tsunami, damé ju. Nyang ka lheueh baroe jih, nyan damé nanggroe Syam watée jameun, ngon trok kolera nyan, damé ju. Kafé teubiet, ureuëng nyoe tinggai. Hai kafé pih keunong peunyakét, sabab cobaan teukeubri lé Allah Taala meunyeluruh. Nyan kon sigoe ku le-le that goe. Nanggroe Balkha ka lheueh keunong, karena Allah Taala watée geungieng hamba ka brat-brat that-that, Cina sombong, sampai ikheun lé Cina, hana keukuatan nyang sanggup menghancurkan nanggroe Cina. Cok. Cok. Dubna hayeue Cina, dubna gagah Fir'aun. Fir'aun teuthét lidah kan gara-gara buhuk. Cukôp phét Teungku. Raja trok bak tingkat ipeugah droe Tuhan, maté bak hanjeuet meulangue. Kan cukôp khét udeb. Nyang keujeuet bék mong nyoe, Namrud, 400 thon iduek raja, sampai ipeugah droe Tuhan. Maté ngon peue sabab? Itamong keurimong lam punyueng. Kukheng deh. Ngai pok jamok ninggai. Peugah droe Tuhan. Cina nyan deh barokan-barokan nyang putra ipeuteubiet nari dipeugah nyoe uroe nyoe jih raja jih pulat. Ekonomi ka lam jaroe jih, teuntra le teuntra jih, nanggroe luwa nanggroe jih, rata sagoe na awak gampông jih. Nyoe meusidroe jih woe gampông. Bék mong ngon Allah, bék teukabo tanyoe. Geubi corona biôh lé Allah Taala, secanggih apapun senjata tak bisa. Nyang ék teutôp Allah. Maka ci baca Qul ya keulai, baca Qul ya beutôi, ibadat beutôi. Beudôh Amr bin As geuajak teuntra untuk menyendiri. Geupeungungsi ureuëng, geukarantina. Geuyue duek sijih lam lungkiek bukét jih, sijih lam lungkiek bukét jih, lam lungkiek batée jih, geuyue duek rata sagoe. Kheun Amr bin As, teliti nyan. Nyang geujak ikulah tan. Tapi gobnyan ahli dengan alam. Pantau lé Amr bin As, nyang penting meunyoe wék-wék lam kawan ramé keunong ju. Tok thon teupeh meuninggai, thon teupeh meuninggai. Dia geupeugah, dia geupeugah pengumuman. Ha, na peureulée seulamat? Nah, rupanya peunyakét nyoe, nyoe lagée apui. Asai meurumpok ngon, isambui ju. Man pakriban, nyoe memang majaroe bék toto. Kiban cit nyoe payah meukleh-meukleh. Étna ukuran jiôh. Bék deuh tadeungoe geutaran badan tanyoe deungon geutaran badan gob. Geupeuduek teuk sidroe-droe sapat. Nyan inan beurtahan, inan ibadat, inan meudoa bak Allah. Nyang seulamat, Teungku, seulamat. Nyang hana seulamat, na nyang meuninggai. Teutapi ngon sabab geupeugét lagée nyan lé Amr bin As, akhirnya gadôh keudroe virus nyan. Makanya uroe nyoe meunoe, hana lé meu'ah desya ngon jaroe, Teungku. Atai praktek ngon TV, meunoe ka meu'ah desya teutap bumoe. Nyoe ka meu'ah desya ngon singkai, ya. Lagée awak meu'en cak cing nyeun. Jadi salaman hana lé lagée nyoe. Kiban cit salaman? Mantong. Óh lheueh nyan buka pintu, han jeuet lé ngon jaroe, ka payah droe. Alamat keuneuk papa teumandum dah. Bék ulok-ulok. Ngon Allah Taala nyoe bék ulok-ulok, santai mantong. Artinya, nyang ka neupeugah-peugah nyoe, nyan mandum tanyoe na ubat. Peue ubat? Allah Taala geupeu Isra Mi'raj Nabi Muhammad, neupeuwajéb seumbahyang keu geutanyoe. Seumbahyang itulah hadiah Allah bak malam Isra Mi'raj. Keupeue seumbahyang nyan? Untuk keukuatan fisik dan mental geutanyoe. Soe peugah? Allah nyang peugah, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sesungguhnya salat yang engkau dirikan, itulah kekuatan murni yang Aku berikan untuk keselamatan dirimu, baik fisik dan mental. Artinya, ureuëng nyang lakukan seumayang lima watée, beutôi cara seumayang, na teuh beuet, leungkap geutanyoe tapeubuet lagée nyang geuyue dalam seumayang, hana takeubah, hana taböh-böh, beutôi lagée aturan, tatueng seumayang beutôi dan lain sebagainya, tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Kita tidak akan terjebak dengan kejahatan, apalagi virus yang tak bertuan. Kita akan selamat daripada benteng syaitan, pengaruh syaitan. Ureuëng seumayang, ureuëng tueng seumayang, ureuëng dalam ibadat, ureuëng nyang tahu ngon Allah, ureuëng meunyoe geutanyoe beriman dan bersalawat kepada Rasulullah, tameuiman ngon Allah, tameuiman ngon Rasulullah, tabeuet Al-Quran, tameusalawat, tameuratib, insya Allah, Allah tidak akan menyia-nyiakan hamba-Nya yang lemah di dunia. Pertolongan Allah Taala terlalu luas, ubat nyang na bak Allah Taala terlalu mujarab. Syariat nyang ka lheueh diterapkan di Allah Taala untuk geutanyoe melalui perjuangan Nabi Muhammad. Intinya, ilmu, tauhid, ibadat, fiqah, inti sembahyang dalam fiqah, maka lakukanlah dengan momen Isra Mi'raj malam nyoe. Semoga geutanyoe terpilih menjadi orang yang didoakan oleh Nabi Ibrahim. Peue geukheun lé Nabi Ibrahim? "Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina yauma yaqumul hisab." Nyan doa Nabi Ibrahim neuabadikan dalam Al-Quran. "Rabbi ij'alni muqimas shalah." Nabi Ibrahim sendiri geumeudoa, Teungku, beu ék geuseumayang. Meunyoe na masalah, sembahyang nyoe rayeuk masalah. Meusoe-soe. "Inna shalata lakabiratun illa 'alal khasyiin," neupeugah lé Allah. Sembahyang nyan raya, aturan raya bak tapeubuet juga hék. Kenapa? Iblis berusaha sekuat tenaga ipeujeuôh ureuëng ngon seumayang. Lakabiratun, kecuali nyang ék seumayang ureuëng yö keu Allah. Na ureuëng geupeugah yö keu Allah hana geuseumayang, sulet. Na ureuëng geupeugah droe Islam hana geutem seumayang, sulet. Pengkhianat nyan. Nyan haba salah. Berani mengatakan bertuhan dengan Allah, kita muslim, berani mengakui muslim, maka harus berani salat. Karena bahagian daripada Islam yang paling penting, lheueh meuiman adalah sembahyang. Nabi Ibrahim neupeugah, "Rabbi ij'alni muqimas shalah." Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng jaga seumayang. "Wa min dzurriyyati." Ya Allah, neupeujeuet aneuk keuturonan lôn beuitem jaga seumayang. "Wa taqabbal du'a." Ya Allah, neupeurôh lôn aneuk keuturonan lôn ureuëng nyang neuteurimong doa. "Rabbighfirli." Neupeuamphon desya lôn. "Wa liwalidayya." Neupeuamphon desya ureuëng syik lôn. "Wa li jami'il mu'minin yauma yaqumul hisab." Ya Allah, neupeuamphon ubena desya ureuëng mukmin uroe nyoe dan ureuëng awai bak uroe neubuka persidangan Droen, ya Allah. Nyang keujeuet meudoa keu ureuëng hana lé, Teungku, ata geuyue. Nabi Ibrahim na geumeudoa, bahkan dalam doa seumayang manyét beuh, "Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Ya Allah, bék neufitnah kamoe lheueh manyét nyoe. Allahumma la tahrimna ajrahu. Allahumma la tahrimna ajrahu. Ya Allah, jangan Engkau halang-halangi pahala ini untuk si manyét. Wa la taftinna ba'dahu. Ya Allah, bék gara-gara maté jih payah kamoe peuke lam donya nyoe. Karena ureuëng lheueh meuninggai kan nyan peuke aneuk dum. Nyan tameudoa lé geutanyoe bék jeuet keu fitnah. Sabab ngon gadôh ureuëng na masalah nyang tak terselesaikan. Keu leubuet meudawa teulée. Tanyoe geuyue meudoa, "Ya Allah, ka sép inoe. Nyoe gobnyan ka geubeurangkat. Gobnyan ka geuwoe bak Droeneuh, ya Allah. Masalah neupuwoe sajan gobnyan." Beuseuleusoe ju keudeh mandum. Lagée nyan Teungku dalam aturan. Islam bukan agama yang cari permusuhan. Islam kon agama salah, tapi Islam adalah agama cinta damai. Meulam doa seumayang manyét ka lagée nyan geupeugah. Ka, "Wala tahrimna ba'dahu, waghfir lana." Ya Allah, neupeuamphon dosa kamoe. "Walahu," neupeuamphon dosa manyét. Bék jih tok, ya Allah. "Waliman dakhaluna bil iman, waliman dakhalu bil iman." Ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng-ureuëng nyang leubeh awai tamong dalam iman. Soe? Ureuëng beureuji-beureuji nek. Berarti trok doa. Meunyo han trok doa nyan, berarti Nabi salah lah geumeudoa beureuji. Nyan doa-doa Nabi keubah. Droe ku susah, watée na ureuëng peugah han trok doa keu manyét, nyan han deungoe. Berarti cukup le hadih payah balek tu. Hadih payah balek, Quran payah peuring ayat. Béklah macam-macam. Bék tadeungoe-deungoe tagoe peugah cit beuet lé ilée. Nyan teukeudi meunyoe nyoe meunan ma ayat nyan ho tamé, peue ka meuntho saboh-saboh. Kiamat gohlom ka ili ayat. Mantong Quran ku kai pakat jeuet, meukiban tapeugah lé. Maka béklah tajam-tajam that. Ha, maka coba lé geutanyoe sama-sama tarenungi, tapahami beutôi-beutôi. Insya Allah, meunyo tatem pasti akan diberi jalan keluar oleh Allah. Semoga nyang tapeugah nyoe na manfaat keu lôn, manfaat keu geutanyoe bandum, na faedah keu lôn, na manfaat keu, na faedah keu geutanyoe bandum. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Hana doa lah. Kalau baca doa. Kalau. Ha, nanging napah pikiran dulu. Aleh ka keunong corona lé. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju ilaikal mustaka bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma farij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir dzunuba li jami'i ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mu'ti ya Mu'in ya Rahim ya Wadud, aghnina bi halalika an haramika bi ta'atika bi fadlika ma siwaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma, Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika shalihin. Allahumma rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina ya Allah tawbatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa ajdadina wa masyayikhina wa syuyukhina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'un ilaihim ajma'in. Al-Fatihah. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ya Allah. Lebih kurang. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi.